Sko, ég kom inn í þetta daginn sem að sem sagt, PlayStation 1 kemur út, það 25 ár síðan eitthvað. Þá kem ég inn hjá skífunni, sem sagt. Já. Og svo alltaf þvælist það inn í þetta fyrirtæki og svo námiðs. Er það búin að vinna það lengi hjá fyrirtækinu? Já, eiginlega, byrjaði fyrir eiginlega samadag, já, eiginlega, ég byrjaði bara samadag og pleistir svona eitt kom út og svo ég rauninni búin að fylgja henni alveg frá, hérna, bara frá fæðingu og núna pleistir hann 5 að koma og já, og það búin að þvælast bara hingað og þangað við fyrirtæki og núna komin þarna. Hvað ertu að gera núna? Þú voru sagði mér að vera konu eitthvað annað starf. Já, sko, ég semst, tók við fyrir rúma ári síðan hérna, sem framkvæmdastjóri bíóna og svo í rauninni ákvaðum að gera svolítið áherslubreytingar. Mm. Það er komin annað sem svona, tók við bíóhlutunum og ég einblýni núna á PlayStation og á að stækka skemmtisvæði bíósins. Þannig að ég semst framkvæmdastjóri yfir skemmtisvæðinu og heildsölunni sem með PlayStation. Þannig að við erum að byrja meir í leysitak og VR tölvuleikjum og svona, já, taka þetta skemmtisöðu á nýtt level. Þannig að það þurfti bara fullan fókus á það. Þannig að við ákveðum að gera smá breytingar og ég, mér finnst mjög gaman þarna. Þannig að ég er mér fegin að hafa fengið að sprikla þar. Já, þannig að þú ert í rauninni kannski meira fyrir tölvuleiki. Ég meira þar en ég náttúrulega var að reka bíóð í rúmt ár og hef alltaf svona genið tíðina haft mjög gaman af bíómyndum. Já. Og hérna þó að séu mér sérstaka margar sem ég fíla en hérna það kemur bara ljós koma því að eftir en ég myndi það svo spenntur líka að fá það því þú hefum talað þú varst yfir kveikmyndu og svonum já og það sem það áhært í gangi núna út af COVID hvað finnst þér þetta? Allars að fresta nefnir á stúdiónum og sko það er náttúrulega þetta er náttúrulega leiðin drástand en þetta varandi COVID að þá í raun er bara þannig að þetta er ástand sem er algjörlega eitthvað sem við stjórnum ekki og algjör bömmir með þetta og kannski vesti í þessir óvissan þegar að fresta myndum ég vil bara með tveggja vegna fyrirvara eins og gerist núna með Wonder Woman að hún kemur bara það var allt tilbúið, það var búið að merki allt og það var búið að auglýsa og það var allir klárir svo bara kemur það að skyndilega er henni frestað og þetta gerist með svo skömmu fyrirvara og þá er bæði til kostnaður og væntingar og ýmislegt fleira. Ég vil búið að selja miða og ýmislegt, þannig að þetta skapar ákveðið svona óvissu ástand og smá vesen. Þannig að það er kannski vest í þessu. Og svo er náttúrulega allir að horfa til Bond núna sem að er að koma út í nóvember. Heldur hún komi? Hvað, það er ómögulegt að segja. Menn er að vonast til þess. En ég held að lykilatriði sé bara þróun á bandaríkjamarkaði, hvernig í rauninni málin þróast þar. Því að þar í rauninni vilja að opna kvikmyndahúsin, það er stóri markaðurinn sem að þarf að ganga upp til að, hérna, já, til að þetta allt virki í rauninni. Sko. Það, eins og ég skildi að það var ennþá lokaðurinn í New York og LA sem eru stóri markaðar fyrir það út í Bandaríkjunum. Já. Eins og Tenet, ég held að þú getur ekki fara úr síðan í New York. Nei, ég held að hún fór í mjög svona takmarkari lýs og ekki á þessi stóru svæði sem skipta mjög mjög máli á þessu markaði. Þannig að og þess vegna voru margir sem drói í land. Hún kom vel út hér á landi, að því að við náttúrulega erum ekki undir sömu, hvað maður að segja, undir sama sett hér, að því að við erum í betri aðstæðu og getum leitt fleira fólki og getum haft kvikmyndahúsin opin og allt það. Þannig að í rauninni slapp þetta mjög vel til og hún var bara mjög fín hér í aðsókn og við getum ekki kvartað við því. En náttúrulega miðast allt við alheimsmarkaðinn, ekki okkur, og bíóhúsin, hvað sem hér eða erlendis þau þurfa nýtt efni. Já, algjörlega. Þau þurfa þessar stórmyndir. Algjörlega. Til þess að bara geta að lifa. Já. Og fólk fer það ekki í bíó að því það vantar, allan að minna Fem minna í bíó. Fem minni í bíó að það vantar þessar nýju stórmyndir. Algjörlega. Og þetta er svona þetta er þessi hringrós. Hún er svo erfið að því ég skil líka stúdíóin þeir eru búin að eyða sko fleiri kannski milljörðum í einhverja mynd. Ef þeir droppin í bíó í dag. Já. Þá tapar hún. Algjörlega. Ég held að það sé í flestum tilfellunum. Það er náttúrulega eftir því stundum þurfa náttúrulega bara að lágmarka, þú veist, þeir eru búin að fjárfæsta í þessu, hún er tilbúin og svo náttúrulega, þú veist, kosti fjárfæstingin meðan er ekki vera að sína, þannig að menn þurfa að taka ákvörðun með það, eins og Disney hefur verið að gera til dæmis með að setja múlan á veiturnar, eða þú veist, Disney Plus, og menn er að taka svona einhverjar ákvarðanir, en já, allt gengur út á að fá sem mest fyrir peningin. Og hérna, þannig að þetta verður alveg erfitt núna, þú veist, við höfum sloppið ágætlega hingað til og verið sérstaklega heppin að þau eru með tvær stórar íslenska myndir. Þú veist þá Amma Hófi og síðasta veiðferðin. Emmitt. Þannig í raun, sko, fyrir utan alltaf samkomu takmarkanir sem hafa verið sett að bara stjórnvöldum, að þá í rauninni höfum við sloppið ágætlega til
þannig séð í rauninni er ákveðin hópur er bara hrættu að fara út og skemmta sig eitthvað mm-hmm. eða fara eitthvað meðal fólks en svo eru margir sem eru bara harðir vilja leita skemmtunar og það eru meðal kvikmyndahús og þeir hafa farið og haft þá úrvali fyrir sér, við erum með ömmu hófi og við erum með síðustu veðferðina og við erum með ágætt úrvala myndum þegar þetta kemur hann inn og, mm-hmm. og fleiri fína myndir, bæði barnamyndir og fyrir fullorðna líka. Mm-hmm. Þannig að þetta er sloppið ákveðlega til en nú förum að horfa kannski fram á ef það verður miklu meiri frestanir að þá getur kannski svona aðeins farið að taka í sko. Að því líka eins, með fólk í dag já. Þar eru svo eins og þú segir, amma hófi og mm-hmm. síðasta veðferðin svona, mm-hmm. það endist brjákvæðin tíma já. Svo fyrir fólk að heimta nýtt Ég veit að þetta er alveg, þú veist auðvitað, sem betur við með síðasta veðferðin og amma hófi sem er svona aðeins fyrir eldri og breiðari hóp mm-hmm. Það er ganga lengur fyrir svona amma og segja fullu húsi. Já, af því það er eldri hópur. Já, bæði er bara fjölbreyttra hópur. Þú veist, amma hófi var bæði svona fjölskyldumynd, barnamynd mm-hmm. og líka bara eldra fólk var að sjá hana, yngra fólk og sami síðustu veðurferðina. Okay. Þú eru kannski mikill hluti þeirra sem fara á þessa myndir eru kannski ekki kannski að koma dagstælega í kvikmyndahús. Þannig að hún svona, það er duga lengur, en það er alveg rétt sem hún segir, sem er Tenet og svona, mm-hmm. þú veist, menn eru tiltölulega fljótir að tæma þessa aðal aðsókn. Það gerist á fyrstu vikunum eða kannski fyrsta mánuðunum. Þannig að það er svo fljótt að dreynast út í rauninni. Sko. Þannig að myndirnar klárast á hvernig tíma mm-hmm. og þá þarf náttúrulega nýja. Og það er það sem við svona erum að jafnvel horfa fram á núna að verði vesen. Af því ég hef séð að bíóhúsin eru svona að byrja að sýna kannski gamlar myndir Já. Aftur. Mm-hmm. Ég svona Sambíón var að sýna Inception og eitthvað svona. Mm-hmm. Er góð aðsókn á svona myndir, veistu það? Já, það hefur verið bara upp og ofan. Og það er eiginlega ekkit á vísan að róa í því. Við höfum hjá Smárabíu gert ákveðna tilraunir með þetta. Mm. Vorum með Titanic sem gekk mjög vel. Vorum með Stelli Orlofi sem var nýbúið að hreinsa mynd og hljóð og svona ný upplifun. Já, í raun ný upplifun og við gerðum þetta með því að við vorum með hérna pub quiz, Stelli Orlofi pub quiz og hérna mætti bara fylltum andri hjá okkur fólki sem var að taka þátt í pub quiz fyrir mynd og við vorum allir í búningum og þetta var svona event. Stemmings event bara sem við okay. ætlum að gera ja. Og það eru svona sem við þurfum að hugsa þetta núna og það mm-hmm. gekk mjög vel og svo vorum með Grís singalong sýningu sem að gekk bara nokkuð vel Ghostbusters upprænlega myndina þannig að þetta en það hefur ekki allt gengið upp sko sem finnst manni bara að þetta er borlíkjandi þetta á þetta að verða steinlíkja það er allir til í þetta en þá gerist það ekki svo er annars að jú, prófum þetta og þá verður allt villast þannig að það er svolítið svona hit and miss maður er ekki alveg viss veist, hvernig það þróast en það hefur gengið alveg ágætlega og komið svona bætt ágætlega upp fyrir svona í eyðurna sem hafa myndast út af frestunum Já, það verður forlítið að sjá hvernig þetta fer með kvikmyndahúsin og það er kannski aðalega að hugsa með erlendu kvikmyndahúsin mm-hmm. þegar þau verðast bara vera að svelta mörgu vera. Algjörlega. En það er gaman að heyra sem þetta að eins og Smárabíó og Háskólabíó og væntanlega Sambíó líka mm-hmm. og Laugarðsbíó bara mm-hmm. bíó en séu kannski svona þokkalegi stakk búin til að takast á þetta. Já, þetta, sko, í raun er það þannig við þurfum náttúrulega að bregðast við allskins þessu ástandi og mm-hmm. þurfum færri áhorfendur bæði út af takmörkunum og skort myndum að vissu leiti líka, mm-hmm. að þá þurfum náttúrulega þurft í miður að, þú veist, fari allskins svona aðgerir til að stemma stígu við því, minka kostnað og annað og, mm-hmm. en við höfum geta haldið svona okkur gangandi fyrir utan einhverja vikur sem við bóstæla bara nánast þurftum að loka. Í mars þá? Já, svona þegar það vest að gekk í yfirrunni þarna í upphafi. Þá í rauninni þurftum við að loka og svo þurftum við að keiri það mér svona takmörkum mannafla. Þannig að mm-hmm. þetta hefur alveg haft áhrif en enga síður þá erum við alveg að svona ná að rétta hægt og rólegu kútnum og ánægilegust er að sjá að fólk saknaðis að fara í bíó mm-hmm. þegar það var lokað í mars. Og fólk finnst upplifun að fara í bíó þrátt fyrir alltaf þessa veitur, þrátt fyrir alltaf þessa tækni, þrátt fyrir mm-hmm. alltaf aðgengi að öllu efni, þá eftir sem aður finnst fólki gott að fara í bíó. Og ástæðan er til dæmis það sem við leggjum á hérna, eða við setjum í forgang í hérna Smárabíó, er náttúrulega bara að þú veist skapa þessu upplifun. Mm-hmm. Tryggja við sem er besta hljóði, sem er með góð myndgæði, sem er góð sæti, að bara allt frá því að kaupi miðan sé bara svona góð upplifun. Mm-hmm. Því að það skiptir svo miklu máli, því að veiturnar hafa myndefnið og við erum að, þú veist, kannski keppa við það. Já. Ég ætla bara að horfa á bíómynd, þá getur við að horfa á hana hvað sem er. Einmitt. En að fara í bíó og það sé tekið vel á móti er að þú veist að þú finnir og vilji koma aftur og upplýnur sér slíka að þú hérna segir, heyrðu, það er rosa gaman og ég get ekki betra að fara aftur. Næst er að kemur mynd sem hentar. Þannig að hérna, og það verðist einhvern veginn ekki vera neitt á leiðin út, sko.
Ég held að þetta sé ekki bara að deyja út. Veist, ég bara fíkst aðeins með umræðinu svona netinu og þá aðalega kannski bandaríkjunum. Og gaman svona að lesa kommentum svona hvað fólk er að segja. Og sérstaklega út af Tenet. Það var svona pínu testmynd fyrir bara stúdíóin. Virðist vera. Warner Bros. Tekur sjensinn, gefur hann út. Já. Held ég frá, þetta var pressa frá Nolan. Hann bara, hei, þessi mynd verður fyrir bíó, sko. Hún er ekki að fara okkar streymsveitu. Og hinn stúdíóinu að fylgst með. En svo er margir sem að tala bara eitthvað, já, seti þetta bara á streymsveitu og ég ætla aldrei aftur í bíó og hvað og hvað. En við erum ekki að sjá það gerast. Heldur það? Nei, ég held sko eins og business model er sett upp í dag að þú veist, það er sko mikið þessum bíómyndir eru gerðar hreinlega fyrir stóra tjaldið. Það eru gerðar þannig bæði tæknibrellur, hljóðvinnsla, myndvinnsla og allt sem þú veist, við kemur sérstaklega þessum stórmyndum er gert til að fara þangað. Já. Gert fyrir upplifun þar. Og þess vegna held ég meira sé að hann hérna Nolan setjaði samningi sinna að þetta fari fyrsti bíó myndnar hans. Ég heldur að hefði ekki geta sett eins og veitur, ég held að sé bara að þá verður að brjóta samning á hann. Það getur verið. Já, ég held að sé bara algjörlega, hann segir ég er bara að búa til bíó upplifun. Já. Og eins og með Tenet, hvernig hann bara framleiðar hann og býr hann til, ekkit svona tölvu vesen, það er bara allt til það. Bara rísa mynd. Já, bara flugvél á vegg og það er ekkit vesen. Nei. Hann er bara, hann er grjótarður. Það er unni, þú veist, það er það sem fólk sækist í síðan. Þess vegna er svo erfitt að taka myndir og alltaf frumsýnaðir í síma eða á litlum skjá eins og margir að horfa á Netflix. Ræður. Í einhverjum iPad eða síma eða eitthvað og leiðin eitthvað í bílnum eða bara inn í herbyggi að fara að sofa eða eitthvað svona. Gerir þú það? Ég gerir það ekki. Ég horfi, þegar ég horfa á Netflix, horfi á í sjónvarpi. En margir eru og sérstaklega ungt fólk eru að horfa mjög mikið á Netflix kannski bara í síma eða slíkt. Og hérna, en það er náttúrulega þessi bíó upplifun er náttúrulega bara gerð fyrir. Já. Þú veist, þú átt að finna bara, þú veist, bara líka mann og víbra undan sprengingunum og þá allt að verða vitlust, þú átt alveg bara að vera svoleiðis bara neldur í sæti þegar hérna, þú veist, að sjá ykkur á svakalega mynd, sko. Og líka þú finn, maður finnur oft í bíó, það er ákveðin svona, þú veist, með hópa fólki, við tala ekki undan ókunnut fólk, þeir eru alls saman að horfa okkur á bíómynd. Og það myndist alltaf eitthvað svona stemming. Já. Og það er ekkert að tala með eitthvað köll og hlátur, bara svona. Það er eitthvað væp inn í salnum og sérstaklega að horfa að segja eitthvað stórmynd, það er eitthvað flott hasarættri eða eitthvað ofurutjumynd eða eitthvað. Já. Maður finnur það bara, þú veist, ef að myndin er góð, þá magnast hún bara ennþá meira Aldirlega. Við það að vera í hópa fólki. Og ég held að það, þetta er nefnilega mjög góð punktur, því ég held að þetta sé svolítið þetta óáþreifanlega sem er við það að fara í bíó. Já. Það er að deila einhverju svona reynslu með öðru fólki. Það er eitt að horfa á einhverja, til dæmis, það er ekki alltaf hlátur, en ef við tökum sér dæmi að horfa á einhverja góða grínmynd í sófanum, mann hvort einn eða með hérna, bara frúni eða með eða makanum eða bara hvað sem er, að þá það er alveg góð upplifun, en svo þegar þú ferð og það er bara kannski 200 aðri í salnum að hlæja atriðinu og veist, það verður svona einhver stemming, það verður svona miklu skemmtilega. Já. Og það er þetta sem að eins og segir og við spennum atriðinu þó að það heyrist ekki neitt, þá finnur bara spennuna. Það er allir alveg neldir í sætið og allir svona bara að bíða eftir einhverju eða þú veist, hryllingsmynda einhver stökku á því og það er allir orðnir sko sem er, það er eitthvað við þetta sko, sem er kannski erfitt að svona alveg festa fingur á, en þetta er eitthvað annað sko. Ég man til þess ennþá, eftir því svo Mission Impossible 1, hún er frá 96, og ég man, að þú ert væntanlega búin að sjá hana, þegar Tom Cruise fer nýr í Langley og er að stela knocklist, einmitt. Og það er sagt bara við hann, bara rétt hann fyrir kvellinguna, bara ekkert ljóð. Og ég man bara ennþá að salurinn, hann bara dó. Já. Og það er svo magna þú, með 300 manns eða eitthvað. Það er ekki eins magna þegar ég er einn heima og gef ekki frá mér ljóð. Nei. Að sú einhvern veginn upplifun situr sig í mér. Algjörlega. Og það skiptir svo miklu máli. Og þetta er maður upplifið rosalega mörgum svona bíómyndum. Og líka bara það, þú veist, já, bara þetta svona félagslega eins og er í þú veist, bíó líka hérna á Íslandi. Utan alltaf bara stemmingurinn í salnum, þá er veist, við bjóðum bæði upp á hlélausa sýningar og með hlíi, en þetta er svolítið mikið svona social thing hérna á Íslandi að fara í bíó. Veist, bæði hlíið hefur líka, við höfum alveg verið gaggrind fyrir að taka hlíið í burtu í háskóla bíó, því að sumum finnst veist, bara það tilheyra að setjast niður í hála mynd með félögunum og spjalla aðeins eða þú veist, eða úrst á deiti eða þú veist, það er eitthvað svona. Veist, það er ákveðin hópur sem að kann vel að meta þetta. En svo er aðrir sem vilja bara hafa þetta hlíðlaust og bara allt í góðu. Þetta er bara svolítið svona, þú veist,
Og þess vegna held ég að þetta hafi líka lifað vel af hérna á Íslandi, því þetta svona social thing, þú ert að fara með félögum, þú ert að fara með makanum, það þú ert að, hérna, jafnvel á date eða eitthvað svona, og þú hefur þetta líka þetta hlé til að setjast niður og spjalla. Þetta ekki bara, hérna, bara að setja í tvær mínútur og eitthvað geðvægt vandræðalegt fyrsta date eða eitthvað, eða þú veist, þannig að þetta er líka, þú veist, að þú hefur svona smá, hérna, glugga til að þetta smá sósíal, en auðvitað fyrir marga sem eru grjótarir kvikmyndaatáðandur og þeir vilja náttúrulega horfa á myndinni einu lagi en þá eru við með það náttúrulega, þetta eins og háskóla bíó, ákvæðum bara að gera það, hafa þetta svona option þannig að það er stórmynd sem við sýnum fara þangað og eru hlélausar og það er það bara, þú veist, þá getur við valið og þetta er bara... Er það vinsælt? Það hefur verið vinsælt hjá, háskóla bíó náði sér mjög vel strikt þegar við byrjuðum með þetta hefur náttúrulega við lokuð í langan tíma núna í COVID ástandinu en erum búin að opna aftur og hérna þannig að já, fólk kann að meta Númer sæti Smára bíó byrjar að því eða ekki? Jú, við erum í númer sæti. Er það allt bíó? Allt bíó, já. Hvernig er það kom út? Bara mjög vel, það kom mjög vel út og við höfum sem sagt, eftir við byrjum að þessu þá bara já, virkaði það mjög vel, þetta gerir allar svona afgreiðslu og allt svona auðveldara, fólk eru að koma inn á kannski meira mismunandi tímum og léttir af minni raðir og svona bara þægilegra aðgengi og þú átt bara þitt sæti og svo vorum líka það heppi núna í COVID ástandinu að miðasölukerfið okkar er þannig að við gátum sett svona social distancing fítus í kerfið, þannig að hún bara, ef þú keiftir þá bara blokkir á hún í kring og svona þannig að hún passa alveg upp á því kerfi já, þannig að við gætum haldið sætisnúmerunum sem að ég held að hún ekki verið hægt á öllum stöðum og kerfið bara passað upp á að það veru virtar þessar reglur sem að hérna, þessar svona fjarlæðar reglur sem við gildir í það skiptið og við getum bara stilta eftir sem við á. Það gefur auga leiðurinn að þjóðst með númur sæti, þá væntalega auðvöldræmið þess að segir að halda þessum fjallaðar takmörkunum. Já, já. Ef þú veist hvar fólk er að sitja. Já, og það er þess að eiginlega nauðsynnt samt að hafa það í einhverjum svona sjálfvirku kerfi því að við náttúrulega erum með að þú selja hann með hana og þá í rauninni, þú veist, blokkar hann bara sjálfkraf frá í staðan fyrir að við þurfum eitthvað að fara að telja út og gera eitthvað, sko, þú veist, að selja bara þessi sæti og svo þessi þegar það eru handvirt, en þannig að bara kerfi sér alfarið að fylla salinn eftir ákveðinni fórskrift. Það er mjög þægileg. Já, og við bara hefum svona verið, þú veist, eins og við vorum að tala með svo upplifun að fara í bíó. Hún þarf að vera ánægileg. Já. Og þar vilt ekki vera bíði í röðu endalaust. Þú vilt ekki vera með eitthvað flækjusti. Við erum núna komið eins og bíóklubbin, það sem kaupið bara miðan í appinu okkar eða á heimasíðunni. Já. Þar getur keift meira sér veitingarnar, þú getur keift meira sér skemmtisvæðið, aðganga leiktækjunum í skemmtisvæðinu og vilt fara hálftíma undan eða eftir. Þetta getur gert allt í appinu og við erum búin að klára þetta. Svo sýnir það bara dýraverði og ferðin, bara búin að ganga frá þínum málum, sæki bara í sjoppuna og bara með eitthvað voucher sem þú getur náðið þá og það er bara tilbúið. Þannig að við erum svona að reyna að gera þessa upplifun stemmingu. Já, stemmingu. Fá fólk út úr húsi. Já, og hún sé svona, það sé ekki þröskuldur. Nei. Bara taka upp síman og sér þérna sætavalið og ert í bíóklubnum, meiri sér að fara tilbaka eitthvað 10% af miðaköpum að, þú veist, sem þú safna sem inneign, sem þú getur síðan notaði hvað sem þú vilt hjá okkur. Og þannig er þetta orðin svona bara, já, bara þægileg, einföld og ánægileg, hérna, ánægilegt ferli. Það er bara frábært. Það er bíó, já. Það er gott fyrir neytundan. Algjörlega og við erum að horfa á ennþá frekari svona framkvæmdir til að gera þetta ennþá svona sjálfverkur og einfaldra fyrir hérna London og vonandi getum kynnt á næstu vikum og mánuðum. Við erum svona að vinna ýmsum atriðum því að bara okkar allsatrið er bara, þú veist, við erum að keppa við aðra skemmtun og við erum að keppa við veiturnar og við erum að keppa við margt fleira og þá verðum við að hafa okkar sérkenni sem er, þú veist, þegar hérna kúnin dettir í fangi á okkur og hún líður vel, það er bara algjörst líkilatri. Það skipti náttúrulega rosalega máli. Já. En segjum reitt, þegar það var ákveðið, nú veit ég alveg, ég man ekki alveg hvenær þið byrjaði með númeru sæti í Smárbíó. Ég verða viðkynni, ég man ekki nákvæmlega hvenær það gert. Nei, en það er ekki alveg 2-3 ár síðan. Já, og ég veist að það sé ekki starf á því bíl. Já. Ég var bara að pæla eins og með þá ákvörðun, þegar hún var tekin. Ég er ekki að segja að þú hafi tekið. Nei, ég tók hann ekki. Þú tókst hann ekki. Nei. Ég fór svona að pæla, minkar ekki aðeins tekjurnar að einhverju leiti af því að ef þú kemur það númer sæti og þú kemur seint og allar kaupa með það þá sérðu bara strax ok, ég nenni ekki að sitja fremsta bekk að ég kaup ekki með það en ef það er ekki númer sæti og þú kaup með það þó þú settir seint, þá getur alltaf svona vonað að ég nægði góðu sætum skilur hvað ég er að fara? Já, ég skil alveg hvað þú fara á þetta er auðvitað, er þetta eitthvað sem að
velkist fyrir fólki að þú sætanýtingi verið minni og auðvitað vissuleiti kannski verður það af því að það erfiðar að selja þessi sæti sem að jaðar sæti kannski sem eftir eru. En á móti kemur að þú veist þá er það kannski líka gott fyrir okkur ef við erum að tala með þessu upplifun. Já. Að sá sem mætt og seint og keypti sæti fremst og satt fremst þó að svona, við reynum náttúrulega að hafa sætin ekki óframalega en þetta sé eitthvað alveg afskaplega óþægilegt en auðvitað eru ákveðin sæti sem eru betra en önnur, það er bara þannig í kvikmyndahúsum og þá er, þú veist kannski hefði þessi kunni þá vali bara að fara eitthvað aðra sýningu hvort þegar hjá okkur að öðrum og hérna upplifa myndina þar, við viljum bara yfir höfuð að bíóupplifun sé ánægileg þannig að þess vegna var þetta ofan á þú getur valið sæti og ef þú sér það er ekki þá bara velur annan sýningatíma, ég ætla að fara morgun ég ætla að fara í annað bíó eða hvernig þú getur valið þetta en þá kannski líka tryggjur en svo eru sumir sem bara setja fremst ekkert mál, ég bara veið það og þú veist, og kaup bara með þar við seljum alveg með þar líka þannig að ég held að það alveg gagnast okkur í þessu í staðan fyrir að menn fari bara út og sem jóanæður hafa lent einhvers þar að því mætt og seint og hérna, og við heyrum aldrei að þeim aftur. Já, ég skil hvað þú, ég hef ekki pælt í þannig að það er kannski betra að þeir kjósi bara með hérna sætavalinu og velja sér sumir bara að taka næstu sýningu eftir eða ef þetta eru stórmyndir eru oft með þeir í tveimur að þreimur sölum sem er Avengers, hérna Endgame þá voru með þeir í bara tveim, þreim sölum og létu að rúlla bara þannig að þetta var gast alltaf fundið er eitthvað einmitt. Þannig að já, ég held að þetta er bara vegum með þetta en þarna réðu bara þægindi og svona bara ákall kunnans fyrir að geta tekið frá sitt sæti þannig að en í rauninni kannski voru að hugsa meir stóru myndina bara svona til já, lengi, í rauninni, já, af því að í rauninni sko, þetta byrjar alltaf á viðskiptavinu ef við setjum hann ekki fyrst sæti þá einhvern veginn endar þetta illa já, algjörlega þannig að þetta er illa allar okkar ákvarðanir hvað sem eru skemmt kunninn hafa það gott. Og eins og segja, ef við lítum á þetta bara okkur sem kvikum dós, smára bíóða, háskóla bíóða, við séum, þú veist, bara eitthvað svona stór faðmur sem felur okkur, felur þig í tvo tíma eða þrjá tíma, hvað allar var lengi, að þið líði vel þar, allt frá eins og segja, bara frá því að bara kaupum við hann, þangað til að þú ferð bara út úr smáralindinni eða háskóla bíó. Og það, við erum að reyna miða á það eins og mögulega getum. Af því að leiðu fyrir að hugsa þetta út frá ykkur öðru hvað hentar okkur best eða eitthvað þannig að þá ertu einhvern veginn farin að gera málamiðlanir sem að einhvern veginn til langstíma muni alltaf venda illa. Ég er samanlegar. Ja, þetta er... En þegar Smárabíu opnaði 2001, ég man ennþá eftir því að fór á fyrstu myndina í Final Fantasy. Manst þetta er þess að? Ég sko man eftir opnunni og man eftir fyrstu sýningunum, það er alltaf bara það var reykur og leysir og allt í gangi. Ég hérna manu ekki beint eftir að hafa farið á hana, en ég man eftir þessum fyrstu hérna vikum sem að þetta var opnað. Einmitt. Þá er ég að vinna einmitt hjá fyrirtækinu, bara í öðru hlutverki. Já, varst náttúrulega ekki yfir kvikmyndahúsinu þannig. Nei, þá var ég að sinna bara tölvuleikjum og ykkur. En já, en þetta eru að vera 19 ár síðan, núna 10. oktober eigum við 19 ár ammali, þannig að þetta verður mjög... Mér varst náttúrulega svo spennandi, en því að Smárabíó var alveg, þegar það opnaði á sín tíma. Já. Ég alveg nokkast þessi rétti mér, það var alltaf byggt bara frá grunni sem bíó. Og salurinn, sérstaklega salur 1 og 2, reyndir eru mest flestandi salur í Smárabíó og nokkuð góðir. Oft er svolítið mikið svona drop-off í bíóm, og kannski mér sal 1 geggjær, sal 2 lala, svo hitt bara ekki nóg gott. En Smárabíó alltaf hafði það að það voru góði salir og ég er alltaf góði salir. En mér langar líka að spyrja þið. Þegar Sambíó náttan sér neyð svol, af því það er rosalega bíó. Bara, það er byggt frá grunni, líka bara sem bíó. Algjörlega. Hvað var eitthvað svona, þú veist, er það mikil samkeppni eða var bara eitthvað svona, hvað hefur að gera núna? Eða? Það var ekkit svona paniki. Smára bíó er langstæðsta bíó, það er vel staðsett líka og staðsetning hefur mikið að segja. En auðvitað þegar kemur nýtt bíó, þá er náttúrulega skoðum við það og við viljum alltaf verða hvað maður að segja, hérna, eins og að sagt eitthvað en sætasta stelpan á ballinu, sko, við viljum vera, þú veist... Samkennishæfir. Já, og ákjósanlegur, þú veist, bara kostur þegar fólk ætlar í bíó og það er nokkuð hlut sem spil inn í, það er staðsetning spila mjög mikið inn í, það er bara því að vilt ekki vera að keyra neitt mjög langt og svo framvegis og Smáralindin er náttúrulega mjög vel staðsett með það að gera stór hverfi í kring og svo framvegis. Það er betur staðsetning. Já, og svona vissu leiti og svo innum með Grafvogin og ég vil Mosfellsbæ og Grafarholt og svo framvegis og Breiðholt hluta því kannski og svo framvegis. Þannig að hérna staðsetning skiptir máli, sætin skipta mjög miklu máli og hérna og svo bara viðmótið og úrval og svona bara þú veist allt sem bíó hefur upp á að bjóða og náttúrulega myndirnar. Þannig að við erum alltaf að skoða, þú veist, bæði samkeppnina og bara hvernig við getum boðið kunnanum betur og auðvitað
setti Egilsvöllin ákveðin standart í sætum, í stærð og tjöldum og ýmislegt fleira. Mm-hmm. Og mjög flott bíó. Og okkar náttúrulega bara markmið er bara að finna leiðir til að sinna kúnanum. Bara, þú veist, betur og jafnvel stundum á svipaðan hátt eða með öðrum hætti. Mm-hmm. Og það er bara það sem við vögnum upp með á mótana, það er að finna einhverja leiðir. En auðvitað er bara gaman og svo erum við búin að skipta sæti síðan og, mm-hmm. og þeir munum skipta sæti þetta er ákveði stundum sem að hafa runga hlaupi að vera alltaf betri. Ja. Og þannig að við erum líka að reyna að finna aðra leiðir. Við erum að selja pítsur núna í bíónum okkar sem að við gengið ótrúlega vel. Þannig að við ákveðum að bara svona, vera með fjölbreyttara bara hérna vörúrról, það verið einn liður í því að við erum valdir framar öðrum. Frá hverjum er að selja pítsur? Við erum að selja pítsur frá Sparró núna, sem eru bara hæðin fyrir neðan, þannig að við komum með að ferska bara upp til okkar og við erum að selja sneiðar og það gengur mjög vel. Við erum að opna skemmtisvæðið hinum einn, sem mm-hmm. er mitt aðal hlutverk í dag, er bara að sinna því að þar eru með leiktæki, við erum með leysitæki, við erum með sýndaveruleika, svona flóttaleiki, sýndaveruleika mm-hmm. og við erum með karaokeherbergi, partíherbergi, við erum með rafíþróttasvæði og ýmislegt fleira. Þannig að við erum alltaf að hugsa, þú veist, myndin er sýnd í fjórum bíóum, mm-hmm. ég ætla að fara í smára bíó, af því að undan geti farið í leiktæki eða ég geti farið í rafíþróttaboxi, tekið hérna Fortnite aðeins og undan eða eftir og eða farið í sýndaveruleika, ég ætla þú veist, ég ætla að gera svolítið kvöld úr þessu. Já. Og ég þar geti ekki fengið pítsur eða þú veist, þannig að við erum alltaf að reyna að finna út sko, af því að myndir eru oft sýndar, stórmyndnar eru yfirleitt sýndar í fleiri en einu kvikmyndahúsi. Hvernig virka það, ég má spyrja, eins og ef þú ert með einhverja mynd? Já. Frá Warner Bros. Til dæmis. Að því Sambjón hafa verið að sína Warner Bros. Myndir Já. Í gegnum tíðina. Mm-hmm. En mér fannst ég taka eftir fyrir einhverjum árum síðan að það, mér fannst vera svona skipting. Mm-hmm. Bara þessi mynd, að þessi myndir eru í Sambjónum, mm-hmm. þessi myndir eru í Smárabíó. Mm-hmm. En mér fannst svolítið svona að fær alltaf að blandast. Já, og þetta er alltaf að blandast meira og meira. Og þarna eru rauninni bara dreifingaraðilar, þú veist, við hjá Senu eða Smárabíó erum með ákveðin umboð eða dreifingar rétt og eins Sambjón. Mm-hmm. Og það er náttúrulega bara allir að hugsa bara að ná sem veist, bestri dreifingu fyrir myndina og það hefur verið að blandast miklu meira með hverju árunum sem líður. Er það þið sem ákveða það en að heima eða að úti? Það er bara held ég samheila ákveðun sko. Bæði snertir náttúrulega bara stúdíón úti og það er unni í samvinnum við þau og uh-huh. líka þá aðlega sem eru hérna heima. Þannig að það er nú að svona þróast í þátt að flestar myndir allan fyrstu vikurnar svona stórmyndir eru sýndar í öllum svona betri kvikmyndahúsum, þetta segja. En er ekki rétt sem það var ekki þannig? Nei, ég held að það verið miklu meiri skipting. Já, í gamla dag. Já, ég held að það verið þannig. Þannig að það er ekki söguna algjörlega, en ég veit bara á þessu tíma sem ég hef verið að þvælast þarna, að þá er búið að vera, er þetta búið að þokast í það átt að það eru hérna, fleiri og fleiri myndir að koma inn í húsin. Að því man alltaf eftir að, ég hugsaði mér, ok, Warner Bros. Mynd, Sambjörn, 20th Century Fox, Smárabíó. Já, emmitt. Hvað finnst þér þegar Disney keypti Fox? Heldur þessu gott eða slæmt? Ég eiginlega bara kannski ekki búin að mynda mér ákveðna skoðun á því, sko. Mm. Ég veit ekki þegar þeir væntanlega hafa keyptað með því markmiði að gera þetta öflugra og stærra og þá vonandi verið útkoman góð. Mm-hmm. En þeir væntanlega færa einhverja fórnir líka á móti og þannig að það verið spennandi allavega að fylgjast með því. Já. Ég er svona pínur hættu þetta. Já, af hverju ertu, hvað er það svona hérsta? Af því að Fox var kannski takk ykkur sjensa. Já. Sem ég held að Disney sé ekkert fara að gera. Nei, þeir eru meira svona passa upp á sig held ég, sko. Já. Þannig að hugsanlega gæti það komið niður á Fox allavega með svona ákveðin stefnubreyting. Ég held það, því að til þess að það er að Deadpool kom. Mm-hmm, mm-hmm. Ég held að Disney myndi ekki gera það. Nei, það gæti orðið besen. Já, ég held það alveg. Fox var alveg að þeir voru alveg að taka stundum sjensa með eitthvað svona mid-budget stóra myndir. Já. Eins og Deadpool til dæmis. Einmitt, alveg. Og ég er svona, ég veit það ekki, svo líka þetta er allt komandi sama hatt. Mm-hmm. En á móti þá fæ ég X-Men geta núna farið í Marvel-myndunar. Mm-hmm. En nú er allt undir sama hatti. Það er ekki svona kostur og gællar. Já, ég hugsa það og ég meina þeir hljóta að vera með það að vision núna að stækka þetta sem heild, mm-hmm. en svo kannski munu einhverjum svona myndir eins og segir eins og Deadpool sem að kannski þóknast ekki alveg Disney eða maður sér það ekki alveg svona nánast sagt í sömu setningu, að, hérna, að það kannski líður fyrir það, en það finnur sér þá bara eitthvað annað farfæk, held ég. Já. Það sé erfitt að þakka niður í Deadpool, þú veist, slíkum. Einmitt. Það er bara með svo mikið, þú veist, það er svo mikið aðdáðundum og þetta sló svo mikið í gegn að það verður fundin einhver leið. Hvort sem hann verður einhver hliðarleið eða hvernig þeir gera. Heldur að koma þá þrjú? Ég get ekki síðan að maður hefur náttúrulega ekkert fyrir síði en þú veist það bara, þú veist hvernig fyrir tvær myndina gengu og hérna já, þetta er svona vægasagt öðruvísi myndir með að við hinnar þessar hefðbundu Marvel
En hvernig myndir svona, ég nú veist þetta ekki, en hvernig er það að sjá fyrir svona þróun að þá kannski aðalega í stúdíón úti? Þeir eru farin að setja svo mikla peningi í þessar myndir. Þetta eru svona dýrar myndir. Það er ekkert Deadpool, ég er að tala með svo Avengers og svo Marvel myndir og kostar svo svakana pening. Já. Heldur þú át af COVID að stúdíón muni, þar sem þau muni kannski læra af þessu, er kannski að setja aðeins minni pening í myndirnar að því að minni peningur þarf ekki því að léli gæði. Er það að sjá það fyrir þér? Eða heldur þú að haldi bara sama dampi? Sko, ég held að verði ég veit ekki, þeir geta vonandi fundið eitthvað leiði bara til að gera þær ódýrari, en ég held að það sem skiptir mestu máli er bara að búa til gæði. Og ég held að, þú veist, stundum hefur maður heyrt, þú veist, að minkun kannski á bíó aðsókn eða eitthvað svona sé út af, þú veist, að fólk sé að sækja sér efni eitthvað annað. Auðvitað kannski er það einhverju leiti, en ég held sér líka bara kannski stundum skortur á gæðum. Og ég þekki að, þú veist, ég erum meira búin að lifa að hræðast í tölvuleikjum og ég veit alveg stundum er það skortur og gæðum, þú veist, að kúnin lætur ekki hafa sig að fíbli í rauninni, sko. En, þú veist, þú þarft að hafa fyrir kúnanum og þess svona verða stundum bæði örgla kvikmynda framleiðendur, tölvuleikja framleiðendur og framleiðendur bara á afþreyingarefni yfir höfuð stundur latir. Já. Eru kannski með eitthvað nafn í höndunum, eru með eitthvað, þú veist, sem að þeir bara halda bara seljist bara út á nafnið eða, þú veist, þeir eru búin að gera svo góða hluti, við skulum bara kasta til höndunum núna og vera bara heilslagir á því. Já. En það held ég að gangi ekki lengur upp. Þú veist, við erum í bara þjóðfélagi það sem allt fær stjörnur og allt er einhvern veginn reitað og allir gagnrýnendur og allir gagnrýnendur og það er bara vinirinn á Facebook geta tekið bíómynd eða tölvuleika lífi og þá bara segir þú ekki, þá segir þú ég er ekki að fara að þangað sko, takk fyrir að spara mig peningin. Þannig að þú ert orðið með þetta. Ég meina, þetta var ekkert síðan hérna fyrir 20-30 árum bara beðist eftir kvikmyndagagrinn í Morgunblaðinu eitthvað. Einmitt. Það var ekkert annað að hafa, sko. Nei. Eða fyrir lengri, maður þú erum svo gamalt, sko. Eða, þú veist, eða fyrir þessu tíma, maður hafði bara ekkert annað. Nei. Skilur. Og maður bara eina leiðin til að sjá úrslitin í enska boltanum var bara í hotninu hægra megin í íþrótta síðum Morgunblaðsins. Einhvern veginn bara, þú veist, og maður þurfti að fara að hafa fyrir því. Já. Í dag er svoleiðis verið að sundu greinita á öllum miðlum, bæði á netinu, í sjónvarpi. Já. Þú veist, þetta er allt tekið fyrir allstar. Mm-hmm. Og þú veist, YouTube og bara allar þessar veitur og bara, podcast þátturinn sem við erum að hérna, búa til núna. Einmitt. Þetta er allt hérna, fullt af skoðunum og fullt af umfjöllunum og þú, það er erfið að fela sig með einhver hérna, alltaf slá ríki í augu neytenda með einhverju og bara vona það besta. Þú gast það einhvern tíðan, sko, að því að mokka gaggrinin kom ekki fyrir þrefingu síðar, þá áttur þú kannski góða þrjár vikur, að því að það vissi ekki hvað þú var. Og það var enginn, þú veist, ekki nefnir að ríu upp síma, bara að senda fax eða eitthvað, hérna að reyna að komast að því. Nákvæmlega. En núna er þetta bara, þessi mynd fer hann að Metacritic og farið bæðið svona user reviews og critics reviews, bara sem einfaldæmi, eða Rotten Tomatoes, hvað það heitir. Þú felur ekkert slæma mynd, sko. Það er ekki hægt í dag, sko. Það er ekki hægt. Og, þú veist, og þó að mynd fái sem fimm í dóma, þá allavega hana, en ég hef áhuga á henni, en þá get ég lesið kannski bæði góða og slæma dóma og tekið þá mat út frá því. Já. Þannig að þú getur alltaf einhvern veginn stikaði áfram. Algjörn og í dag, eins og þú tala í gamla dag var það gagnrýndur, það betur einhverju gagnrýn frá mokkanum eða eitthvað. En í dag, þá getur líka að lesa hvað fólki finnst. Já, nákvæmlega. Skilur bara venjulega borgaranum, hvernig fannst honum myndin. Það er ekki bara einhver professional gagnrýndur. Nei, nákvæmlega. En mér finnst áhært að fylgjast með það, því að við erum með í dag bíómyndir, töluleiki, sjónvarpsþætti sem afþreyingarefni í þessum miðlum. Mér finnst þeir flestir betri í dag. Grafíkinn er flottari. Þeir fannst að setja, er ég nokkuð sem meiri pening í töluleiki, allavega þess að tripp og leiðleiki. Mér finnst þættir þeir orðin betri. Svona yfir höfuð. Algjörlega. En mér finnst bíómyndir á dalað. Í gæðum. Já, eða kannski, já, annarkvort hafa bíómyndir kannski dalað eða hitt bara svona nálgasta. Þú veist, þeir eru kannski að hafa þeir ég veit ekki hvernig er þetta að líta á, ég hef svo sem ekki mikið pælt í því, en kannski eru bíómyndir með ákveðin standart, en kannski tæknin ekki fleitt jafn mikið fram. Þú veist, ég meina sjónvarpsþættir fyrir ekki svo löngu síðan voru ekkit með rosalega budget að baka sig. Nei. Fyrir tíma Netflix og fyrir tíma svona, þú veist, sem var kannski eitthvað samnorrætt sjónvarpsþáttur og rúf sem kannski var ágæti peningar í. En nú eru í rauninni sjónvarpsþættir svo Netflix, þetta er orðið bara það eru sprengingar og lætið og það er bara, þú sérð alveg bara sæðlan að fljúa í allar áttir. Það er verið að leggja mikið á bak við það. En, og eru kannski svolítið að elta, þú veist, kannski að nálgast bíómyndnar. Ég veit, en svo getur verið að það hefur dala líka. Ég hef ekki alveg... Nei, ég er með kenningu. Og mín kenning er svo
að því að þetta er á svipu, mér finnst það svipuðum tíma mm-hmm. þegar sjóma bara rísu mm-hmm. það gerir svolítið með Sopranos mm-hmm. sem kemur 99 mm-hmm. frá því byli þeir sína svolítið bara ok, þú gott gert alvöru dót ja. Í sjónvarpi mm-hmm. það svo vel skrifað ja. Að þetta byrjar allt með handriti hvað segja töluleikur, sjónvarsdóttur eða bíómynd og ég held að það er ekki tilviljun mm-hmm. að sjónvarp er að hækka mm-hmm. en bíómynd er dala mm-hmm. að því það er ekki mikið að handritsöndum ja, og hvert er þeir að fara mm-hmm. ég meina að við tölum við töluleiki mm-hmm. spilaðu Last of Us 2 Algjörlega, klára hann, þetta einnig minnum uppáðsleikjum, sko. Ég meni eins og með þann leik. Mm-hmm. Ég pæli rosa mikið handriti, persónusköpun, sögu. Já, já. Sá leikur mm-hmm. er bara rosalega vel skrifaður. Algjörlega. Hann er bara eins og geggjur bíómynd. Mm-hmm. Þannig að maður spyrsi, þessi gæi mm-hmm. sem skrifaði þennan leik, mm-hmm. gæti verið að hann hefði farið í bíómynd fyrir 20 ára síðan eða 30 ára síðan. Já, já. Ég meni að þetta er alveg takmörkuð auðlind, eins og þú segir. Mm-hmm. Þú veist, og kannski fleiri hitar og núna heldur var mm-hmm. að því að bara þessu networking og svona bara hvernig fólk getur komið sér á framfæri og með einfaldri hætti mm-hmm. að þá held ég að þetta sé alveg hárrétt og ég meina við erum að sjá líka bara þegar Netflix er að taka svona A-list leikara Já. Í sína þjónustu í að skrifa eða taka bíómyndir eða sjónvarsþætti mm-hmm. þeir eru ekki að gera neitt annað á meðan þannig að þetta verður alveg takmarkað auðlind sérstaklega stjórnurnar og auðvitað handritshöfundar og allt sem því fylgir leikstjórar og allir sem vinna við myndina Eða þættina, þannig að þetta er alveg samkeppni talent. Já. Það er alveg hárvitt. 100%. Og hérna, og eins og þú segir, ekki bara bíómyndar sjónstættir heldur við töluleikindir búin að blanda sér í baráttunum mynda líka. Já. Þannig að, hérna, þannig að hugsalega hefur það eitthvað að segja líka, sko. Ég alveg samlega, það geti alveg spilað inn í þetta. Af því þegar maður tala gæði, þá er ég ekkit að tala eins og með bíómyndir, ég ekkit að tala hversu flotta tæmbelin eru. Af því fyrir mér, ef flotta tæmbelin eru, ömulega sögu, ömulega karakter, þá er maður alveg sama. Aha. Þú sérst búin að 100 minnum í eitthvað flott og eitthvað CGI brellur, það skipti mig ekki máli. Nei. En ég fór bara veltið sem fyrir mér, af því að ég fór svona, af því að ég spilaði Last of Us. Mm-hmm. Fyrst er alltaf ekki það líka. Mm-hmm. Tvö fannst mér alveg mjög góður. Já. Mér var svolítið gaman líka, ég ætla ekki að spoil honum. Mm-hmm. En mér var svolítið gaman að sjá hvað þér tók mikla sénsa. Já, já, ég er alveg samanlega því. Hann var mjög sérstakur öðruvísi, mm-hmm. ég er að vikna það. Og, og þú veist, sumt fannst mér ganga og sumt ekki. En... Já, þú varst þar. Já, En yfir höfuð, bara einn af betri leikum sem ég spilað. Já. Fyrsti leikunum fannst mér náttúrulega bara besti leikum sem ég spilað bara frá upphafið. Ég er frá einn af betri. Hann er bara, þú veist, byrjurinn á honum. Það er svona eitthvað bara jafnvel atriðið byrjurinn á þeim leik sem að bara jafnvel upplifur ekki í bíómynd. Það er þáttangað í þessu. Mm-hmm. Það kemur svona bara nefi í andlit atriði og Já. Maður er bara, wow, maður er bara upplifað þetta og maður er ekki vanur þessu. Mm-hmm. Þannig þetta er algjörlega svona, þú veist, náði að koma hann verið lóvart og leikurinn allur einhvernig fylgdi því en, og hann hafði svona meiri stefnu fannst mér, hann slæst ofast þegar svolítið, þetta hafa rosslega mikið fyrir ég maður sem að leita upp allar kistur og eitthvað vesinn og eitthvað dót og hann það svolítið svona stundum langur í því að gera, maður var að þvælast í að leita allskeins dóti og já, til að geta að lifa það af og... Þú ert að tala gameplay sjálf Já, gameplay sjálf, mjög sagan góð en hún Það var líka samt leikur sem að mér fannst, á að segja, spólininu held ég, mér fannst þannig aldrei ætla að enda. Nú er þetta búið. Svo bara, heyrðu, nei, bara tvein tímum síðar, heyrðu, ég enn þá bara eitthvað að vissast. Ég sammálaður, mér fannst það aðeins og langur. Já, þeir hefðu alveg geta, þeir eru alveg tækifæri til að skera þannig út. Mm-hmm. En í rauninni þegar maður hélt að vera enda, mm-hmm. og þá var hellingur eftir, sko. Þá var bara hellingur eftir, sko. Og bara mikið svona sem skiptir miklu máli. Sko. Já, ég held ég veit hvað það tala Já. Og þess að ég fara eitthvað út í þetta því ég vil ekki spóla hún. Nei. En mér varst bara svo gaman að sjá að því hann er að tækla ákveðna svona ákveðið þema. Mm-hmm. Hemd, fyrirgefning. Mm-hmm. Og þetta er svona þungt dót fyrir töluleik. Mm-hmm. Og mér varst bara svo geða þetta því hann er svolítið darkis leikur. Já. Hann er brútal. Já, algjörlega. En hvað finnst þér það eins og þannig töluleik? Mm-hmm. Margir hafa gagnrýnt svona leiki mm-hmm. fyrir að vera bara svona interaktiv bíómynd. Já, mér finnst Last of Us 2 eða Last of Us leikin er ekki falla undir það, mér finnst það er miklu meira gameplay í honum, það er hellinga af svona skot leikja elementum, þú vart að bara taka cover og skjóta og þú vart að leysa þrautir og það er svona ýmislegt sem þú þarft að gera og hafa fyrir og Last of Us 2 minna svona línulegur, ef maður getur sagt, heldur en Last of Us 1, það er svona meiri svona bara ein leið í gegn, en það er meira svona open world
feelingur í Last of Us 2, ekki droslega mikið, en þú gast svona vera að vafra og það var ekki bara eitt hús opið, húsið sem áttur að fara inn í, nei, það voru kannski fjögur að fimm, þú veist vera að vesennast eitthvað og hérna finna eitthvað skrúfur og dóta, hvað er hljómar okkur mjög spennandi, en það er alltaf annað að hluta þessu, og hérna þannig að þú veist, hann var svona að minna þannig, hann, en þú þurftir að hafa fyrir þessu. Mér meira svona interaktiv bíómyndir, þú ert í rauninni bara kerður áfram að einhverjum atriðum, svo inn á milli þá ítur bara á A eða B eða þú veist, þarft að velja eitthvað eða taka þátt í einhverjum svona timed event sem svo þau kallað, íta bara rétt að taka á réttum tíma og eitthvað. Það finnst mér svona... Ertu mikið fyrir það? Nei, ég vil hafa meira að gera, sko. Af því að yfirleitt er svona interaktiv bíómyndaleikir sem er eiginlega bara þannig, er yfirleitt miklu lélegur heldur unnvenlega bíómynd. Af því að þeir eru bara ekki gerð, þú veist, þeir eru gerðir af vanefnum með kannski risa bíómynd, en eru samt í eðlisinu það sama. En minnst Last of Us er, sko, gæðin er bara svo flott, grafíkin, veist, bara hvernig hún er, en ég vil hafa sögu þráð, ég vil láta segja mig sögu, ég vil hafa tíminutna cutscene, ég vil hafa... Já, þú vilt það? Já, minnst það alveg fínt, og þannig að ég kalla það ekki beint bíómynd, það er bara að fleita sögunni áfram, minnst bara gaman, geta að halla mér aftur, sleppt stýrapinnum aðeins og aðeins sett mig inn í þetta, sko. Ég er sammálaður. Ég vil einhvern veginn láta segja mig sögu en vera þáttakandi í henni og mér finnst það mjög gaman. Þið finnst það mjög gaman. En eins og spilaður Metal Gear Solid leikina? Já, ég spilaði sko, númer eitt var alltaf eina minnum uppáhalds. Ég held að hann hafi komið í PlayStation 1, þú veist, þetta var svona bara, þú veist, mjög löngu síðan, eitthvað 20 eitthvað ár síðan og ég dýrkaði hann. Ég spilaði hann alveg hérna, frá upphafi til enda og var mjög mikil aðdáandi. Svo fóruðu ræðs að súrna þeirra erfiðir og ég man ekki hvort að Metal Gear Solid var ekki fjögur eitthvað, fjögur. Þrjúar svona þrjú. Í frumskói. Já, þrjú, neða, það verður fjögur, held ég, það sem að kvötsin í lokin, það var seifað inn í kvötsin. Það fannst mér kannski fullmikið að þið góða, ég held það 45 mínútur kvötsinni, það er bara maður það bara að taka sig, sko, maður þarf að leggja sig og borða bara á milli. Það er ástur í nefndum ekki saman, að við erum að tala cutscenes, interaktiv bíómyndir. Og ég fór svona hugsaðis með hann, að ég spilaði alla, og mér erist ræðislegir, mér erist þrjú, fyrst alltaf geggjaður, mér erist tvö slagur, en mér erist þrjú mjög góður. Já, ég spilaði þrjú mjög lítið, ég var eitthvað, þegar ég þarf að fara að næra persónuna mjög mikið, þá nefndi ég ekki, var ekki, þurftum maður ekki passa að trekka og borða og eitthvað. Ég hugsa, er það að djóka? Það var bara með 30-40 myndir liðinar og bara kvötsi. Mér langast að segja við Kojima sem gerir leikinn, gerðu bara bíómynd. Þið langar þess að gera bíómynd. Gerðu það bara. Og það er alveg horrið, sko. Hann var auðvitað með sko, fleiri 10 klukkutíma bara kvötsin í bara fjögur. Sko. Þetta var bara... Og þeir eru heldur ekkit fyrir einhverja byrjandur sem leikir, þá er ekkit alveg spilunina, það er bara að reyna að skilja þetta allt saman. Þetta er flók. Þetta er alltaf bara, þú veist, betturinn þessi sneik og ég bara þessi er afi þessa sem er bróður hins og ég bara, það er allir afa sínir í Metal Gear Solid. Já, maður veit ekki neitt, sko. Þannig að ég veit, sko, annarkvörð þeir eru bara ekki nóg vel gefin fyrir Metal Gear Solid, mér finnst það fínt í fyrsta leiknum og tiltölu einfaldur, en svo þegar þetta fór að líða á, þá er þetta bara eins og að fara á ættamót, sko, sem að ég bara í blackouti, ég skildi ekkert hvað er gerast. En eins og hvernig fílar svona open world leiki? Ég fíla þá mjög vel, sérstaklega ég verið að spila nú síðast örgulega Days Gone. Já, hvernig varstu að fíla hann? Hann er, sko, ég er kannski með það að gera bæði bíómyndum og tölvuleikjum. Ég get alveg fyrirgefið slatta, sko. En ég fíla svona settings og ég fíla þemað að þá get ég litið undan svona þegar hlutnir eru ekki alveg í lagi. Ok. En hann var svolítið svona eins og svona Last of Us fátækamannsins nema algjörlega open world. En svona var, þú veist, svona zombie, svona kvikindi og svona svolítið svona survival thema í honum. En ég fíla hann vel, sko. Ég hérna, en hann er náttúrulega, ég er með alveg svona augljósa galla sem geta verið pirrandi. Eins og hvað? Það er eins og, þú veist, maður er með hérna, eins og mótihjóli getur á bensínlaust og maður er eitthvað bara stattur einhverstaðar. Ég fílaði það. Já, ég var ekkit mjög duglegur að fylla á það, svo er ég bara alltaf einhverstaðar komin út í eitthvað fjallendi, teima hjólið, þú veist, á bara, þú veist, 0 km hraða og svo bara, þú veist, hálftíma setna þá fann ég bensín. En þá verður ég að spyrja, hefur orðið bensín í alvörinni? Já, ég verður ekki það. Það er kannski tengist. Já, það tengist, þetta er kannski svipa. Þannig kannski var þetta bara gott á mig. En hérna, en ég fannst, sko, og svo fannst mér líka, þú veist, svona smáatri kannski eru að tala saman og allt í henni öskrar, annar karakterin öskra
þú veist, upp á þurru, þú veist, þeir eru bara að tala saman. Þú veist, eða tala saman mjög venjulega og eru á móti hjóli báðir, þú veist, það er ekkert að tala saman á móti hjóli á 100. Nei, það er rétt. Þú veist, ef einhver aftan á, hann er ekkert að hvísla eira á þér, þú veist, þetta er, þetta þarf eitthvað, þú veist, þá áttu að öskra og mér finnst svolítið svona eitthvað. Eitthvað svona smáatriði. Svo skrítið, já, í honum. Ekkert, þetta var ekki stórt. Og svo er svolítið einhæfur stundum verkefni eins og er oft í open world leikjum. Já, það er alltaf hannig. Hann er líka eins og Last of Us. Ég held ég væri búið með hann. Þá ytti ég okkur taka þér beðið og ítir á X, þá getur ekki snúið aftur. Ég sagði, yes, þetta er búið. Nei, það opnaðist bara einhver nýr heimur. Og ég er búin að spila hann 40-50 tíma, annarkvort er ég svona gjörsala vanhæfur. Leikurinn er bara svona langur, sko. Ég er bara ekki neitt, sko. Þegar líka eru orðnir margir svakra langir. Já, stundum eru of langir. Of langir. Því mér langar að klára leikina. Samanlega. En ég geta ekki, og ég, og, þú veist, og lengsti leikum sem ég prófa er, hérna, það verður búið að gera fullt af alien-leikjum. Já. Margir eru skelfilegir, flestir eru skelfilegir, en það var einn alien-leikur sem kom nú ekki fyrir löngu síðan, ég man ekki hvað hétt alien, man ekki hvað heitir, en sko, guð minn almáttur, hann var svona 16 klukkutímar að spila, svona bara söguþráður, ekki open world. Og ég held ég, sko, þeir höfðu svo marga sjensa á að klára leikinn, ég drapa alien kvikindi, ég held ég þrisvar, en það allt í hennu ranka alltaf við sér, sko. Mm. Þeir höfðu bara að segja, ok, tökum bara eitt góðan barndaginn í endan, sko. Ég bara, nei, alvöru, er hann bara af, ég trúðu þess ekki. Og þetta var hræðilegt, sko, og hérna. Spilaðu hann Witcher 3? Já, ég spilaði hann í, ég kíkti á tíma, þetta voru yfir 300 klukkutímar. Þetta er annars ég svona skammast mig fyrir að, svona, kannski, ég veit ekki, en hann var náttúrulega párulega góður. Ég verður veginn það, ég klára hann ekki. Nei. Mér fannst það allt og langa, kannski fyrir þá sem er að hlusta að horfa, venjulegu töluleikur, svona sögu töluleikur, myndir ekki segja þessi svona kannski 12 tímar? Jú, ekki kannski, open world. Nei, svona 10-14 tíma kannski, ekstra rosa billi, 12 svona meðaltali, ég er líka bara góð og svona þægileg lengt. Já, leik. Og open world leikir, ég, eins og með Red Dead, ég held ég veit 100 tími hann. Já, ég gafst upp á honum. Þú gafst upp á honum? Já, ég, sko, Red Dead. Það, ég, varst það að fíla hann eða? Sko, mér fannst það góður og slæmur. Ok. Mér finnst það rosalt afrek að það sem er að gera þessu leik er bara sumt af þessu fárónlegt. Já, ég er samanlega. Bara líka ná að púla þetta á þessum tölvum. Mm-hmm. Að því að minna þegar hann kemur út, þá er PlayStation 4 frekar gömul, sko. Já. Hún er hvað, 6 ára? Já. Allt þegar hann kemur út. Já, já. Mér finnst það ótrúlegt. Mm-hmm. Ekki bara graffíkin, heldur líka bara allt svona physics dót í leiknum. Já, já. En auðvitað var það svona leiðingjant. Mm-hmm. Þú vorst að taka eitthvað drasla af einhverjum kóra eitthvað nýbúin að skjóta. Þá þarfst alveg að þvílitt að leita allum húsum og... Og það var líka að þú vorst að passa allir fengja að borða og klappa hestinum og þetta. Og ég er þá búin að klappa hestinum mjög mikið og gefa hún á borða. Ég er búin að ala upp sama hestin alltaf leikinn. Ég veit ekki, sumir eru alltaf að kaupa alltaf hestum. En ég held treyð við hann. Ég líka. Og ég var eiginlega fúll við leikinn. Ég alveg hægt að spila þetta, maður ákjör að segja frá þessu. En ég, hérna, semst, það var svona cinematic mode í leiknum. Þá gæstu ítteldi á snertiflutin á PlayStation stýribrýrunum þegar hestinum var á fullu. Setti einhvern waypoint einhverstað lengst í burtu og svo bara... þú veist, fór hann bara á fullt og þú gast sleppt stýripinnunum og þá var bara eins og hestinum væri bara að fara á fullu. Fórst á 3? Nei, ég hefði væri svo gott, það var eiginlega ennþá alvarlega, sko. Ég fór í cinematic mode, þurfti að fara eitthvað langt ekkur og bæja á milli og ég, þú veist, þurfti að fara á klósettið og ílengdist þar eitthvað og þú veist, og svo þegar ég kom tilbaka, þá bara blasti við mér þessi hryggðar sjón, sko. Þá var, hérna, var hestinu dauður af því að hann hafði orðið fyrir lest. Og gaurið minn var ofan á lestinni, stóð þar bara sali rólegur. Þannig að hann hafði ekki fyrir því að stoppa þannig að hann sagði lest koma fullur hraða og ég eiginlega varð mjög pist, sko. Ég er búin að eyða mjög mikil tíminn á hest. Hérna, útskýrðu fólki að í þessum leik, ef að hesturinn dó, þá var hann dáinn. Þú gast ekki fengið náttúr. Nei, ég var búin að, þú veist, ég var búin að mynda tengsl við hestin, sko. Ég var búin að spila örgli 50 tíma eitthvað með sama hestin. Þú veist, og ég er ekkit að skipta, ég er bara helt hrifið hann, en þá bara leikurinn brást mér á þennan hátt. Hann hefur nú getað bremsað fyrir lestin. Já, þetta er ógæslega leiðilegt. Já, Nico var að klóstur alveg traumatæst eftir þetta var sagaleg. Ég lendi svona ekki alveg eins. Nei. En ég var, veistu, ég var svo sár, ég var svo leiður. Já. Að því mér langaði að segja hvítan hest. Mm-hmm. Og ég fór að elda eitthvað, ég fann eitthvað. Og ég var þvírið lengi að ná honum. Viltu eitthvað að temja hann og eitthvað? Ég var svo glaður. Svo er ég bara eitthvað að ríða hestunum, þá allir henni kemur eitthvað svona ambush, eitthvað umsátur. Já, það var eitthvað glæpumenn og þeir skjóta hestin minn. Já, einmitt. Og ég var svo leiður. Ég veit það. Þetta er alveg brútal við hennar leik. Maður er líka alltaf að lenda í þessu umsátri. Já. Ég var alveg, sko, ég var ekki að fíla. Ég rétti þetta eitt var bara einn af mínum uppáhaldsleikjum. En þú veist, mér varst tvö einhvern veginn aðeins og mikið að því sama. Já, það náði þér ekki. Aðeins og hægur, aðeins og einhvern veginn svona, þú veist, ég elska open world leiki alveg þannig, sko.
Ég reyndi að spila, klára ekki Grand Theft Auto 5, sko. Ég leiði að segja frá því. Það er eitt af þeim verkefnum sem ég verða að taka. Fannst það ekki góður? Jú, mér varst það mjög góður. Ég hérna bara festist eitthvað í einu atriði og ég bara eitthvað neginn, bara gaf hann upp á bátinn. Ég bara hef haft alltaf svo mikið að spila og leiðum að festist eitthvað eða þú veist, kemst ekki áfram með eitthvað vesen. Þá eitthvað neginn bara hefur maður litla þolinmæði, bara fara í næsta leik. Þannig að hérna... Þetta bara sem við Witcher 3. Mm-hmm. Ástæður ég klára hann, ég ger ekki að því mér finnst hann glataður. Mm-hmm. Þetta alltaf risaleikur. Já. Og svo bara kemur eitthvað upp á í lífum hans, maður bara upptekinn eða hefur ekki tíma eða eitthvað. Mm-hmm. En eins og með þann leik, mm-hmm. Þann geða flottur. En það fór pín í töðanum mér, combat system í þeim leik. Mér finnst það ekkit svakalega merkilegt. Nei. Maður er, ég þol ekki leiki, mm-hmm. þriðja persónu, það sem virkar sem að svífi. Mm-hmm. Já, já, já. Mér varst maður svo, eins og í God of War, spilar hann? Já, já, nýja. Já. Fannst hann ekki góður? Mér varst mjög góður, jú. Ég hérna... Geðvíkur. Já, það er eitthvað leikum sem ég er eitthvað, það er eitthvað skammalegasta sem ég get sagt að ég bara hef ekki klárað hann. Ég er það mikill God of War aðdáandi, mm-hmm. en bara einhvern veginn lífið tók í taumana þegar ég þurfti einhvern veginn að klára hann, þannig ég náði ekki að klára hann. Já, en það er örugglega helmingin eftir hann. En þú ert alltaf búin að, þú ert búin að prófa hann? Já, ég spila. Bara, þú veist, ég bara, þú veist, spila hann bara þvílíkt í gegn örugglega. Já. Hann er líka mjög langur. Hann er langur. Þetta er að þú ert að fara að investa kannski 30 til 60 tímum í leik, mm-hmm. og þessu gott að voru, það er eitthvað bardagakerfi. Og það sem stoppa mig að fara í hann aftur, af því að nú eru náttúrulega liðnir einhverjum mánuði sem ég skildi við hann. Þú reykar. Já, það þurfa að fara, þú veist, þá eru bardagarnir orðinni erfiðari. Já. Að þurfa að fara að læra aftur á bardagakerfi, fara að rifja þetta upp og horgerið, þú veist, ég bara eiginlega alla nenni því, sko. Nei, en ég, ef ég fæ eins og bardagakerfi þar, fannst mér heldur gott. Já, það er eitthvað mjög gott. Það ert alveg bara, þú ert að höggva í gaura á skrimslin. Það er náttúrulega rosalega leikir, gott að voru. Ég geggjaðir, en mér varst þessi bestur. Já, ég held ég verið að segja það. Ég er eitthvað neglið það, sko. Númer eitt var mjög eftirminnilegur, hann mm-hmm. kom hann ekki á PlayStation 1 eða 2, ég man ekki hvort. Held þessi 2. 2, líklega, jú. Frekar fyrst. Já, og ég man, sko, ég er að vinna á senu, er að flytja í PlayStation og fengum bara testdisk af þessum leik að hann var ekki kláraður. Það var bara eitthvað svona preview útgáð. Nei. Og ég bara vann ekkit í hálfa mánuð, sko. Ég gæti ekki betra að mæti vinnur á mótana og svo bara einhvern veginn fann ég mér afsöngum til að finna eitthvað afdrep og bara spila bara í marga tíma og daga, sko. Það var svakaleg upplifun. Og þá var ekkit hæpið að neitt. Þetta var bara eitthvað svona, veist, en mm-hmm. var bara, það er eitthvað við hennar karakter, sko. Ég maður þeir spila hann líka, já, ég bara, þetta er geggjaleikur. Kombatis kerfa er líka gott í honum. Já, mjög gott og þess vegna held ég að hann hafi svolítið náð þessi útbreiðslu sem hann náði hann. Mjög playable, þægilegur, ekkert þetta kameravesen, hann var yfirlega með fixed kamera nema nýjast í leikurinn. En þetta var svona, þú veist, en bara svona production value eða framleiðslan á leikinn var bara nánast óþennanlega. Og þarna er svona að blanda af kvikmynd, svona elementum úr kvikmyndum eins og nýja leikurinn. Þú veist, það vera þetta sambandi við strákinn, þú veist, karakterbygging, söguþráður og allt, mér finnst það alveg. Þetta gekk á næsti leikur, hvað það var ekki tilkynntur fyrir á næsta ári. Jú. Þannig að maður er mjög spenntur fyrir því. Ég er nefnilega svona gaman að fylgja svo líka með þessar þróun, af því að þeir gáu út, held ég, 4 eða 5 gott vorleiki, sérst áður þessi 9 kom. Já. Mér minni það, þeir gáðu þrjá svona aðaltitla, já, kom eitt fjóra aðaltitla. Já, fjóra var það ekki aðal. Já, 4 aðal, já. Svo held ég eitthvað fyrir PSP. Já, einmitt, svona eitthvað. Svo kom þessi 9, mm-hmm. og mér var svolítið gaman að sjá, þeir byggu bara til nýjan leik. Já. Þeir voru ekki endurtaka sig. Nei. Þú veist, þeir breyttu kamerunni, þau höfðu líka allan leikinn í einni töku, sem er svolítið kúl. Mm-hmm. Ég man ekki draugur leik sem við gert það. Nei, það var enga klippinga. Nei. Var ekki engin loading skjár eða neitt. Það var mjög vel gert. Ótrúlega hvað hann á að gera það. Og hann líka bara runnaði þessu vel leikurinn. Já, hann var alveg ótrúlega svona bara tæknilegt undur þessu leikur. Sko. Og eins og nefnir á PlayStation 4, hvað, þú veist, ná að kreista út úr henni. Ótrúlega. Bara meiri hátur að sjá hvernig tókst til. Og líka bara einhvern veginn að geta fært karakter úr heimi, hérna, þú veist, þessa hérna, grísku guða sem að var og hann var alltaf búin að drepa alla, þannig að hann var ekkert meira að hafa, nei. Að færa hann bara yfir í nýja veröldirunni mm-hmm. og skýra það ekkert þannig meira út held ég, þú veist, ég er undir ekki búin að klára en þú veist, hann bara mætir þarna Já. Og þarna er með svo, þú veist, þetta er bara, en karakterin er fyrir að halda sér, ég veit ekki þetta þetta er gengja, þú veist, í Assassin's Creed þá breyta þær alltaf um karaktera. En mér erist bara gaman að sjá að þeir föttu bara, herðu, nú skulum við bara gera eitthvað, við skulum combat systemi breytum því, þeir mm-hmm. breytir nú svolítið miklu mm-hmm. með fyrsta leikina. En svo eins og þegar maður spila Far Cry, mm-hmm. spilar þá? Já, ég hef spilað þá. Ég reyndar, hef ekki alveg náð svona þannig að ég mér langi að klára þá, eða þú veist, við erist þeir að vera mismunandi. En, þeir eru ekki spes. Nei, mér finnst, þeir eru náttúrulega open world, Já. En mjög einhvern veginn einhafir og hafa ekki alveg náð mér, en sumir
betur en aðrir, en svona yfir höfuð hef ég ekkert verið brjálaður að það. Nei, fæst svolítið töðum að þeir gáðu Far Cry 3. Já. Hann var svolítið svona bylting hjá. Hann var úkislega góður. Já, hann var enda mjög góður. Svo bara eitthvað að gera bara sami fjögur, sami fimm, og ég bara svona, jæja, ef að fara að gera eitthvað nýtt. Já. Þetta er bara leiðilegt. Já, já. Þetta er alveg það sama. Alltaf. Það er nýtt setting, nýr sögutráður, en basically alltaf sama. Ég er alveg saman. Hvernig fílar Ubisoft sem svona game developer? Sko, ég veist eiginlega sama eiga við Assassin's Creed. Ég var mjög, mjög elska Assassin's Creed 1, þú veist, að bara hafa svona groundbreaking, skemmtilegu, nýr eitthvað í gangi, en svo veist með restin af Assassin's Creed leikjunum allir vera bara nánast eins, þú veist, að hafa breyst svolítið upp á síðkastið. Já, meira svona RPG dot. Já, en samt einhvern veginn að fylgja bara í einhver fótspor. Ég hef einhvern veginn aldrei að fínir að mér, þeir eru ekki náðu að kveika mér, sko. En þetta er náttúrulega mjög vinsæli leikir og mjög flottir, náttúrulega mjög mismunandi þessar Assassin's Creed leikir. Mér finnst þeir eins og þeir hafa bara dottið niður einhverja formúlu og formúlan yfirleitt fólst í því að þú verður að finna eitthvað turn og fórst upp í turnin, það er bæði Far Cry held ég og Assassin's Creed hafa bara turna syndrómið og þá opnaðist eitthvað og þú veist, þetta er í rauninni Far Cry og Assassin's Creed er mjög líki leikir ef þú pælir í því. Já, algjörlega. Þetta er allt snýst það sama. Þannig að þetta er, þú veist, Og svo sem kannski fleiri framleiðendur, það er ekki nýtt undir sólinni kannski, en engað síður, þá er svona, þeir sem er að hafa verið dálítið fastir í þessu. Já, kom eitthvað nýtt. Já, og þeir eru að gera líka með það nýja leikinn, hvað þetta er hérna, sem er frá að gefa út framhaldið á núna. Nú mann ekki eins og hvað heitir. Ubisoft. Já, þessi getur tengti við hérna allar... Watch Dogs. Já, Watch Dogs, það er koma nýr núna. Ég metti því. Þú veist, ég fílaði, þú veist, ég held sér konni tveir eða ekki og þriðja leiðinni. Og, þú veist, en þetta er aftur. Það eru turnar sem voru að kljúra upp í ykkur bygging og, veist, og þetta var bara eins og, þú veist, rískinna og rassan skrýt, þú veist, það varstu með ykkur hakkari í stæðan fyrir að vera í einhvern slopp og hérna, þannig að þetta var, mér finnst þér hafa soltið einhvern veginn ákveð að veðja bara þessa formúlu og ekki nika frá henni. En hvað finnst þér það eins og til þess leiki, eins og Assassin's Creed, þeir gerðu það held ég lögreglu nokkur ár og þeir gera líka með Call of Duty, það sem kemur bara leikur hver ári. Hvað finnst þér það? Það er allavega þú ert að tepla á tvær hættur að venja fólk við það og ég heldur einu að þörfin í dag sé ekki á nýjum svona leika hverju ári og viðum séð það bara hvað Call of Duty serían dalaði í mörg ár og er fyrst að ná sér aftur núna og sjáðum með FIFA og við sjáðum með svona leiki sem komið, Assassin's Creed þeir eru það kvílan loksins, já, loksins. Eftir margra ára hérna, samfellu að þá hvíldu þér hann í eitt ár, held ég minni með eitt örgla. Og þú veist, þannig að þú veist, leikmenn einhvern veginn bæði það, þú tekur langa tíma að spila þá, og líka bara þú vilt ekki að leikmaður upplifi sig eins og hann sé bara fastur í sama leiknum aftur og aftur og aftur. Nei. Og hafi verið að borga fyrir það. Veist, að fólk vill sjá einhverja svona einhver stökk. Og það er eins og með Call of Duty. Þeir eru farnir að koma með hugmyndir í allar áttir. Fara hann að wallrunna og doppeljumpa og maður bara, einmitt, það er nógu erfitt að keppa ykkur á 12 ára úlinga sem eru, þú veist, að skjóta mann 360 snæpa mann, já, kvikskópa mann 180 eitthvað bara í hnakkar og maður sér ekki neitt, sko, hann er svona 300 metra frá manni, þú veist, gefa hann þá líka bara wallrun og doppeljump, það er bara, maður átti bara aldrei breik, sko, og það var líka bara eitthvað, algjörst einhvern veginn slís, bara var hann út í game og eitthvað og svo kom einhverju fleiri veist, með eitthvað svona, hvað þetta, eitthvað exosuit eða eitthvað, ég með leið mann ekki hvað þetta heita þetta er bara algjörst suit í öllum leikimenn en þá fórst ég eitthvað svona galla sem að galla þátti hopp og eitthvað. En svo fóruðu bara aftur back to basic og bara World War 2 bara mætt aftur og Battlefield gerir þetta líka þurfti að fara tilbaka og þú veist, þannig að menn þurfti einhvern veginn að fara í rætuna til að og jafnvel þó Call of Duty leikur taki alveg 3-4 ára að gera, að þá er þetta samt, veist, þeir eru ekki alveg að byrja alveg á grunni alltaf hverju ári. Nei, þeir eru sikur stúdíu. Já, og þau eru misvel gerð þannig að þú veist, eða mis hérna góð, þannig að bæði hugmyndaauki skrifa og mér finnst handritinu Call of Duty í leikjunum aldrei eitthvað meika sens. Nei, þú var basically oft eitthvað. Ég hefði fyrstu person skotleikur og veist aldrei hver þú ert og svo er það fjóri karakterar sem allir leiði eitthvað sögu og maður veit ekki hver er í núna og maður sér ekki eins og gaurinn. En það er líka gameplay, 1, 2, 3. Já, ég veit að það er gameplay, en þú veist að það væri svo killer hafa sögu þrá. Mér sé að síðast ári, þegar náður að þessi Modern Warfare kom, þá slepptu sögu þrá. Þeir slepptu kampinn? Já, slepptu bara sögðurinn sem bara eru við fólk vill þetta get. En svo urðu þeir að koma með aftur ára setna því að þetta vildi fólk það. En bara vandið ykkur, gerir þetta alveg lega. Gefi fólki það sem vill. Ná, ekki vera með eitthvað vesen.
þú veist ekki vera gefa okkur átta karakter að þú veist ekkert hver þú ert og þú bara skjóta eins og hver sem er. Já. Láttu okkur finna til, láttu okkur hérna, þú veist, vera invested í sögunni. En þeir eru einhvern veginn hafa alveg lent í vandræðum með þetta. Þú veist, ég skil ekki okkur geta ekki bara búið til einn karakter Já. Sem þú ert. Já. Mestalega tvo. Já. Af því að sérstaklega því þetta fyrstu persónu skotleik og sérði ekki nema hendurnar. Sko. Nei, einmitt, einmitt. Og þetta ruglingslegu söguþráður sendur hingað og þangað heiminn sem mismunandi karakterar einhvern veginn linkar ekki eins og saman. Og líka, þú ertu að gefa leiki út svona hverju ári. Ég persónlega ekki hrifin af þessu. Þú veist, leiði mér sakna. Og ég ekki segja, þú að gera kannski svo rockstar. Þú veist, það líða kannski bara 7 ár. Nei, það er kannski aðeins mikið. Það er aðeins mikið, en kannski 3 ár. Hverju einast ári, þá sem þú segir, þá er bara svona rískind þó út í sanna stúdíó. En þessum við gálum út í, núna gáður Modern Warfare, nýja. Ég datt út úr þessu í svolítið tíma. Ég spilaði kannski þessa fyrstu 3 Modern Warfare leiki, fyrsta Black Ops og eitthvað. Svo var ég bara svona, herri, ég nenni sig ekki lengur. En svo komum þessi nýji. Ég nokkuð sem þeir hafa verið með nýja vél og allt. Upp á grafík og svona flottu leikur. Núna þetta Warzone dæmi í gangi. Þú ert nokkuð að spila það? Mjög mikið. Ég er, þú veist, já, spila það tölvörn ekki, já. Þannig að, hérna... Hvernig finnst þetta? Mér er það alveg gaman, það er samt alveg svona leiðigent. Við erum verið að stríma frá svolítið á mánudum í Game TV og hérna, og við eiginlega tókum það ákvörðun að hætta að einblýna bara þennan leik og erum að spila fullt á öðrum leikjum. Þannig að því að það var komin leiði bara í okkur. Þróun ekki nóg mikil, vera að henda sér ennið skipti út úr okkur flugvél og lenda í sömu borginni aftur og aftur og aftur, þetta er svolítið svona Groundhog Day stemming í leiknum, en hann er, þú veist, hann er samt, þú veist, það er eitthvað við þessa Battle Royale leiki sem ég fíla samt, en þeir þurfa eitthvað að fara að stíga stærri skref í svona breytingum og ég held að núna var season 6 að koma út og nú er komið neðan í þeirra besta kerfi og eitthvað svona sem að hann verið gaman að prófa, en hérna, en þetta er alveg trikki að halda svona við og hann er raunin að fara að lifa bara sínu lífi, svo kemur núna Black Ops, hvað er að Black Ops þarna, Cold War, er að koma núna í nóvember. Ertu spenntur fyrir honum? Já, sko, ég sá söguþráin kom bara með Ronald Reagan og þetta er orðið óða stemmingar og ég get alveg hugsa mér að spila hann, að mér finnst hann líta vel út en multiplayeri, ég fór í eitthvað alfa testum daginn og þetta er rauninni alltaf svolítið að sama. Og það verið gaman að sjá hvað áhrif sáleikur hefur á Warzone heiminn, að því ég held að Warzone verið keirðu bara svona sér. Ég skil ekki alveg, ég er að skil ekki alveg pælingu. Infinity War gerir Modern Warfare. Já. Treyjarkar gera núna Black Ops, ekki? Þetta ekki Treyjarkar sem gerir þennan? Já. Eða þess að þetta ekki, ekki Black Ops Cold War? Jú, Black Ops Cold War, já. En verður þess að ég á Modern Warfare, ég er að spila líka Warzone. Mér langar ekki til hennan Cold War leik, en geti samt spila þá. Ég skil ekki alveg hvernig þetta sko, blandast. Er, Warzone er eins og Fortnite, þannig er bara free to play. Þú veist, raunin þú getur bara downloadað Warzone og byrja að spila. Já, en þess að byssunar í Black Ops Cold War, verða það í Warzone? Ég hugsa að þeir gera þannig. Ég veit ekki alveg tenginguna, en þeir eru að tala með allan að Warzone verði bara sér eining og ég myndi halda bara til að halda viðskipta mótilinu gangandi að þeir myndu involvera einhvað af Cold War byssum í Warzone með einhverjum hætti. En er ekki önnur vél, önnur grafík? Jú, en þeir, ja, þú veist, ég held að sé nú mjög svipað, ég held að þeir uppfæri það nú bara í takt, sko. Ok. Ég veist að það haldið sem svolítið í hendur. Ok. Ég held að keiri mjög mikið á sama grunni, en þannig að ég heldur eiga eftir að blanda saman. Ég held að, þú veist, Cold War, þú getur náðið eitthvað Cold War byssur eða þær komið með appearance og þú eru að eiga Cold War til að level upp byssurna þar og getur sett þær í loadoutið og notað þær í Warzone. Þú veist, það verður, myndi ég halda. Þeir eru ekki að fara að koma sér Warzone fyrir Cold War, nei, en það verður örugglega einhver svona kvati til að eiga Cold War til að geta spila nota Warzone. Það dót í, já, já, í Warzone. Nei, mér er alltaf að halda bara Modern Warfare gangandi áfram og hann eru þeirra, loksins bara einhvern veginn fullorðnaðist Activision myndi maður að segja því að þeir voru alltaf að gefa það lítið fyrir peningin, lítið fólk borga fullt verð, komu örf á multiplayer borð, svo eftir að kaupa einhver hérna, season eða mission hérna, svona aukapakka endalaust. En þú þurftur að kaupa í gamla daga, þá þurftur að kaupa borðin. Já, þurftur að kaupa aukapakka sem inni heldur þrjú borð kannski multiplayer og eitthvað og þrjú nýju vopni eða eitthvað. Og það er alltaf að kaupa og gallum við það ef við tveir vorum að spila. Einmitt. Ég er búin að kaupa downloadið en ekki þú. Þá gæti ég ekki nota downloadið sem ég er búin að kaupa af því að þú varst ekki með það. Ég er ekki með mappið. Já, þannig að það var algjör mistök einhvern veginn að þú veist, þeir bara sáu bara dollaramerki í augunum að selja þetta. Já. En þá voru líka takmarka bæði þann sem var búin að kaupa það og þá sem að hérna, keiftu leikinn. En núna með nýja Modern Warfare, þá bara pumpaðir inn alveg borðum núna, nýjum multiplayer borðum, nýjum vopnum og þetta er allt frítt. Af því að þeir eru með Battle Pass.
Þeir eru með bara fyrir, fyrir Warzone í rauninni. Ja, fyrir, nei, líka fyrir, er það ekki líka bara fyrir Modern Warfare, bara multiplayer? Ég, það gæti verið, ég maður kaupir allan að ballpass alltaf fyrir, ég kannski er bara sameilu fyrir leikið. Þetta er sameilu, sko, fyrir, fyrir, fyrir báða. Já, kaupir ballpass sem virkar allan mjög mikið fyrir Warzone, fyrir það auka efnum á byssur og skinn og allt svona dót inn í honum. En það er mitt bara, í nokkuð sem það, er það ekki bara svona einhver skins? Í Warzone? Já, nei, í þessum ballpass, það sem þeir eru að selja núna. Í gamla dag voru að selja borðin. Já, já. Sem er alltaf bara mistök. Og þeir föttu bara hérna okkur, við skulum bara selja þeim eitthvað sem er ekki nauðsynlegt, en gaman eiga. Eins og nýskinn, hvort sem er á bílana eða eitthvað nýjan operator eða eitthvað. Já. En það er ekki nauðsynlegt að hafa þetta að spila. Nei, nei, það er ekki nauðsynlegt. En ég fíla þá stefnu. Já, já, ég fíla það líka og það er einmitt, en þú getur líka keift svona blúprint af vopnum og getur keift ákveðin vopn, ákveðin byssur. Já, en það er samt bara skinn, er það ekki? Jú, þú getur að lokkað öllu og líka svona ákveðin uppsetning á byssunum. Þannig að verður ekki búin að til dæmis, ef ég er ekki búin að unlocka eitthvað ákveðina byssu, já. Það getur svona smá fastrakkað fyrir utan það að ég get ekki breytt henni mikið. Ég þarf að unlocka allt fyrir ofan og neðan ef ég ætla breytt henni. En ég get allan að fastrakkað ef allir eru að tala þessa byssu. Kaupi henni einhverju state í búðinni. Og ég hef gert það nokkrum að hérna keypt bara eitthvað vopn og þá geti ég notað bara þú veist, til að vera með án þess að leggja inn allt þetta effort að ranka hann upp og svo framvis. En þú ert samt basically bara að kaupa skinn? Já. Af því að þú færð? Já, þú kaupir skinn og líka addoninn. Sko, já, en þú getur unnir í addoninn. Já, þú getur unnir. En það kostar bara tíma. En það voru 12 ára, þá kannski hefur tíma til þess að gera. Algjörlega, það er bara mjög virðingarvert að leifa fólki sem hefur tíma að bara geta, þú veist, unnir sér þein og það er ekkit of mikið vesen. Þannig að þú veist, þetta er bara gefur fólki val og ég sem bara hef einhvern veginn aðeins minni tíma til að spila þannig að þá geti líka keft mig og mér finnst það líka bara mjög gott og mér finnst það bara að vera val það. Já, í sammálaður. En þetta er orðið rosalega umræða eins og með FIFA sem er að koma út, þú veist, hvað liggur það, allt þetta ultimate team og allt þetta bara í þessum leikjum yfir höfuð, þessi microtransaction sem maður virðist tröllur í það öllum leikjum í dag. Þeir sjá alltaf bara peninga í þessu, bara herra, vó, við getum ekki fullt af peninga, þú búir að borga $60 fyrir einhvern leik. Já, já. Og svo en, auka. En samt er það bara þannig að, þú veist, eins og við tölum hérna bara upphafi á þessu spjall okkar, sko, hvað við erum að gera í smárabíó til dæmis, að þú veist, að hugsa fyrst og fremst um kúnan og okkar ákvarðanir miðast við það, að þarna missa þess alltaf sjónar á kúnanum. Að mér finnst það. Alltaf, þú veist, eins og með Call of Duty, þú veist, eins og þau eru að kaupi borðin, eða keypti borðin, þá var það meira bara einhvern veginn, fyrir þá heldur en viðskiptavinn. Já, 100%. Og þannig í rauninni hafa þeir oft hugsað og þeir hafa, enda eru Activision og EA stöðuð einhver höllustu fyrirtæki í leikjaðinanum eða bara algjörlega. Í bandaríkjunum yfir höfu. Og það er bara út af þessari græðgistem. Og þess vegna eru þeir líka teknir á lífi þegar þeir gefa út nýja leik. Þeir eiga ekkit inni. Nei. Til dæmis að gefa út leiki eins og hvað maður sé að það er reyndar að gefa út mikið lélegum leikjum en hérna, en ef þeir koma með góðan leik, eins og Star Wars, ég spila hann reyndar ekki. Já, Star Wars var, já, hann var fínn leikur, fannst mér allavega. Hann fikk allan að ágætið svona dóma og... Já, en samt, þú veist, þeir byrja alltaf með eitthvað 2-3 punta í mínus. Já, ég veit það. Þú veist, þeir að bara því að fólk hattar fyrirtækið og það er svo sett fyrir þá. Þá aftur eru komið með kunnan. Hann hefur þetta voting power, hann getur valið, þú veist, þetta, hérna, þessi leikur er ömulegur og gefur hann bara 0, jafnvel. Og hérna, þannig að, þú veist, þeir eru svolítið búin að vera hvað maður segja, fokka í fólkinu sem síðan hefur áhrif á söluna, bæðið náttúrulega hvað það kaupir og líka bara hvernig það getur veitt leiknum ykkur útreið á allskins síðum og svo framvegis. En hvaða leikur svona sem er væntalegur? Er þú mjög spenntur fyrir? Ég held ég verið að segja, sko, ég er mjög spenntur fyrir Cold War. Ég er svona mikill Call of Duty maður. Já, ég er eins og ég, þetta er bara svona tímabil sem ég fíla. Ok. Þú veist, það er hérna svona kalda stríðsstemming. Ég er alveg að fíla það tímabil og það er oft nóg fyrir mig. Já. Svo er alltaf Cyberpunk. Hann verður rosa. Ég er mjög spenntur fyrir honum að ég er bara eitthvað neginn, var alltaf mikill vitsir aðdándi þannig að ég held að Cyberpunk verði mjög ég vona að verði mjög góður allavega. Hann verður alveg ekki lélug, ég trúi ekki. Nei, ég trúi ekki, ég held hann verði mjög góður. Já, og það er líka áhvert fyrirtæk sem gerir hann, af því þeir virðast vera svona, að þeir eru svona elskaðir í þessum heimi, virðast vera. Algjörlega. Þeir hugsa svona viðskiptavinnin og okkar upplifun. Já. Þeir eru ekki reyna merg sjú okkur. Nei. Virðist vera. Nei,
og þeir eru, þú veist, nú gáður út að stytta kampænið í Cyberpunk, en það er bara að því að hinn er bara klárar ekki og það er bara það sem tölum áðan, stundum ég er þetta bara úr langt og það held ég að sé bara að hafa engin mótmælt í svo sem, en það er ekki heldur gott að vera hérna, að dreifa á mikið úr efninu, sko, að hafa þetta meira svona fókusir, en þeir eru mjög góðir, þetta er bara eitthvað developer sem að kemur, þú veist, með vitsir og hafa náttúrulega auðgast rosalega honum og eru bara í topp málum, sko, þannig að bara líka gaman að geta leift sér að fresta leiknum og það bara er hann kemur, við ætlum ekki að gefa hann út fyrir hann og góður, sko. Já. Mér finnst það, ég bíla þeirra mennur það, sko, því að það er allt og margir sem eru bara með svipin á bakinu og fjárfestar og hluthafar í fyrirtækinu, það er bara að þetta verður að koma út núna. Mm-hmm. Og hérna, og það kemur út bara eins og er líka orðin lenska í tölvukeiminum, gjörsamlega óspilandi leikir sem að vera patsaðir með fleiri gigabætum í kjölfarið. Einmitt. Þú veist, þetta er bara, þetta er ekki hægt, sko. Þetta er sem ég var búin að heyra það, því spilaði þú Days Gone, þú talar þess um hann á hann, spilaði hann þegar hann nýr, spilaði hann að koma. Því ég spilaði hann bara árið setna. Því ég var bara eitthvað svona, mjög ást, trailerin ekkit, var ekki gerin fyrir mig og svo fólk að tala um að vera svo buggaður og eitthvað og mikið eitthvað göllum svona í honum. En þeir pötsuðu hann víst mjög mikið. Já. Og ég held að leikur sem ég spilaði, eru nefnilega ekki sami leikur að þú spilaði. Nei, það geti verið og þeir, eins og þeir eru nefnir það, þú veist, ég spilaði hann bara leiðan kom út. Já. Ef þú nefnir það, þá er örgulega búið að laga helling í honum síðan. En þetta er bara svo leiðilegt þegar út að eyða tíma í þetta, eins og ég með Days Gone með ömulega, kannski ekki ömulega, þú veist, ég fyrirgáði honum, en maður fann alveg, það er örgulega margir sem fyrirgáði það ekki, en þú veist að upplýn hefði getur svo miklu betri, hefði bara beðið í hálft ára eða. Já. En það er alltaf þetta, þú veist, bara svipan á þeir búin að eyða 20 miljónar dollara í að búi til leikinn, og þú veist, við verðum bara að fara að fá, þú veist, peningana tilbaka. En hversu spenntur þú er PlayStation 5? Ég er mjög spenntur fyrir PlayStation 5. Ég held að hún er eftir að verða margt í henni sem að maður áttir að elska, eins og til dæmis að þessi komið svona SSD-drif í hana sem að áttir að eyða út loading tíma miklu leiti, sem að ég er mjög spenntur fyrir nýja stýripinnanum, þessi DualSense stýripinni, það sem að er, þú veist, þú ert að finna meira fyrir aksjónunu, þú veist, þegar þú dregur boga, þegar þú notar trigger takkan, það þyngist í hún eftir því sem þú spennir boga meira eða... Það er svona haptic feedback, já, eða kallist eða eitthvað, já, sem þú verður binnan sjálfan. Og það er bara rosalegt, ef byssan ofhyrnar eða stíplast til leiknum, þú getur bara ekki skotið með triggernum og hann bregst alveg við því sem er að gerast eða þú finnur fyrir... hérna, yfirborðum sem voru að keira á hvort þessi mögulega malbygg, þá finnur það eitthvað inn í svona hvernig hann haga sér, þannig að ég er mjög spenntur fyrir því. Og líka bara verður gaman að sjá svona bæði, úst, að því maður er byrjað að stríma núna helling, bara hvernig það viðmót verður, kemur hátíð kamera með henni, þannig að það verður gaman að sjá þeir greinilega ætlinni stóra hluti því. Fylgir það með að þú ert að kaupa það, en það kemur svona sem fyrsti auka hlutur á samt stýripinna og hleðslu dokku og headseti. Og þannig að það er svona spennandi að sjá hvernig hún verður uppbyggð og hérna, en þetta verður kannski jafn mikið stökk og frá PlayStation 2 í 3 eða þú veist, þetta er svona mismikið stökk í grafík og annað, en það sem eru séð lítur mjög vel út og líka það, þú veist, af öll virknin að þetta ná að halda í 60 römmum á sekundu og getur farið upp í 120 þó að það sé svona kannski ekkit alveg æskilegt. Eða nöðsynlegt? Nei, ég held að það sé bara alltaf mikið alltaf erfitt í rauninni, þú veist, það bara fer mikið svona power í það að bara búa til leikina þannig, en 60 er bara það sem að fólk vill, það haldist þannig. Já, það var ekki ekki. Já, það er svolítið það sem að sækir eftir og það verið stöðut 4K í 60 römmum, það þarf rosa að aflýð það, þannig að maður er spenntur að fá leikina í þeim stíl. Sko. Senum flyttur þetta inn eða ekki? Jú, við erum flyttið þetta inn. Og er hann ekki bara uppselt? Jú, seldist upp samtægur sem leið og forsalan fór í gang. En hvað, ég veit ekki með ég segi þetta, en hvað fengu þið mörg eindök til að selja? Sko, við fengum kannski ekkit rosalega mikið eindökum og við getum kannski ekki gefið upp endalega tölu, en þú veist, það var ekkit auðvitað rosalega mikið, en meira reyndar ef við byggust við, en það er sama, þó við hefum fengið þreffalt, fimmfalt meira magna, það er allt selst upp, það er bara, það virðist þeirra ótrúlega spenningu fyrir. En það er eitt og svona nýja leikjartölur þegar það koma. Ég ætla að skipta með PlayStation 3 og 4 svona aðeins seinna að því mér finnst oft einhverju launch-leikir er ekkit spennandi. Já, það er stundum er þannig, já. Finnst þér þetta vera spennandi núna, þessu fyrstu leikir sem koma með PlayStation 5? Sko, ég er spennti fyrir, hann kemur enda líka PlayStation 4, ég er spennti fyrir viðbútinni við Spider-Man. En hann kemur líka PlayStation 4? Já, hann kemur á PlayStation 4. Þetta er ekki full-blown PlayStation 5 leikur? Nei, þetta er, já, ég hef samt sér gerður örgulega alveg nýti PlayStation 5. Ég er mig grunað það. Heldur það? Já, ég hugsa það. En þetta er samt ekki alveg fullu leikur. Þetta er í rauninni bara svona viðbóta saga við hinn leikin sem kom út þarna, Spider-Man leikin sem var náttúrulega bæði við stórkostlegu leikur. Mjög góður. Þannig að svo er þessi hérna
hvað er ekki hérna Demon's Souls jú, hvað er hún? Jú. Já, ég, þú veist, er ekki mikið fyrir þannig leiki, þannig ég mun nú ekki mjög erfiður svo alltaf Sackboy og eitthvað þú veist, mm-hmm. og svo kemur alltaf þessi leikir svo Cyberpunk, Witcher, FIFA þetta verður alltaf einhvern veginn uppskeilað upp í þetta en ekkit svona true PlayStation 5 feelingur nei fyrir þá sem fíla NBA þá er hann alltaf að koma sem alveg true PlayStation 5 leikur mm-hmm. en það alveg rétt hefur, þú veist, þetta þú veist, úrvali mun alveg náttúrulega aukast bara sem álíður og það ekkit minnst alveg svona sæmilega fjölbreytt úrval núna á lónsleikjum svo Ratchet & Clank að koma tiltölulega mm-hmm. svona fljótlega allavega og hérna en það kannski ekki það sko. Það bara einhvern veginn hérna, þú veist að fíla bara þetta að loading tímarnir fara út þó ég sé að spila eitthvað PlayStation 4 leikjum ef verður eitthvað backwards compatible og mm-hmm. þeir vera svona sneggri til og er svona kannski betur upplifun að spila þá bæði, þú veist, nýtið sér bara 4K betur heldur en prófílinn að gera í dag. Já, já, já. Og, en þú veist, þetta verður samt alltaf, eins og þú segir, þetta er alltaf takmarka til að byrja tíma, með. Sko. En svo eru alltaf, já, en auðvitað tekur það tíma og þú veist, að því að þróun á leikjum tekur mörg ár góðum leikjum og þeir geta gefið frá sér þetta development kit, þú veist, einhverjum árum áður. Já, já, já. En það er svona, tekur tíma að vinna í þessu. Já, ég ætla ekki að þykast þekkja einu tækni vinna bak við að forrita eitthvað svona leiki, en ég það hefur verið svo gaman að því að PlayStation, Sony, þeir eiga alveg sín stúdíó og þeir eru með helviti góð stúdíó. Já. Að ég hef verið til að sjá eins og Ghost of Tsushima kom út núna bara í sumar. Já. Hefur spilað hann? Já. Með þannig aðeinslur. Hann er mjög góður. Ég veit að það klára hann. Já, sama hér. Hann er stór. Ég, hann er mjög, þetta er svona, svona alveg svona vitsjæra fílingur. Já, flottur leikur. Já. En eins og með hann, það hefur svo geggjað. Já. Ef að þeir hefur bara gefið hann út, mm-hmm. það bara launchleikur PlayStation 5, mm-hmm. hann kemur ekki út úr PlayStation 4, mm-hmm. ég veit að þeir eru náttúrulega missa þvílíkan markað sem já, á PlayStation 4 í dag, þetta stýst bara peninga, já. En það hefur verið svo geggjað, þá hefði ég verið bara svona, mm-hmm. herri, ég verða eignast PlayStation 5 mm-hmm. núna. Mm-hmm. Já, já, ég veit þá, það er, þú veist, og væntalega hugsaður það með einhverja leikið eins og Demon's Souls sem er að koma að reynda held ég bara. Er þetta ekki eitthvað remake? Jú, þetta er remake en lítur alveg fáralega vel út, sko. Mm-hmm. En málið það er alveg hárétt, en svo held ég að sé bara, þú veist, þeir eru PlayStation 4, þú ert að búið til að leika eins og Ghost of Tsushima er tekur mörg ár, mm-hmm. gerðu fyrir PlayStation 4, en svo eru auðveldara allavega, eins og eru að gera með FIFA og fleiri leiki að rískinna hann svona, setja hann í meiri hátíu upplausn og setja hann svona PlayStation 5 skeli yfir hann. Þannig að ég ætla ekki útilega að það gerist, að þú getur fengið margir framleiðendur eru bara að hafa frýtt uppgritt. Mm-hmm. Þannig að FIFA sem er að koma út núna, hann, þú far bara frýtt PlayStation 5 uppgritt á hann, þá þarf ekki að pæla í því, bara kaupir hann PlayStation 4, byrjar að spila hann, þú til að fara PlayStation 5, þá bara treytar hún mig fyrir. En mér finnst að það eigi að vera bara þannig. Já, sko, það er misjæmt. Þú veist, ég spurði hérna framleiðin drúti í þetta. Þú veist, FIFA eru einnig bara, þetta er ekki true PlayStation 5 útgáfa FIFA. Mm-hmm. Þetta er PlayStation 4 útgáfa sem lúkar aðeins betur að þetta er PlayStation 5. Mm-hmm. NBA til dæmis, hann er gerðið frá grunni fyrir PlayStation 5. Hann er, já, þá er já, þá ertu okay, okay. þá ertu komið svona annan stað. Cyberpunk eru frítt af því að það er raunni bara svona skinn yfir eða svona hátíu útgáfa. Bara svona uppfærsla og Witcher er alltaf að gefa það líka frítt fyrir það sem eiga Witcher að fara það. Þannig að mér er það alveg mega sens. Þá orðið raunni bara að fá svona flottari leik og þú veist. Aðeins betri grafík. Já, já. Og mér er það alveg, þú veist, það er kannski ekki eitthvað sem ættir að borga fyrir að fullu. Aftur, fyrst mér. Nei, ég er samanlega. En NBA til dæmis, eins og í þeim því tilfelli, ég mynd spurði bara Take-Two hérna út í þetta, sem er framlega, og þeir sögðu bara, þetta er bara hérna frá grunni gert. Þannig að þetta er eiginlega jafnmikið, sko, ekki jafnmikið, þegar náttúrulega mikið að gögnum náttúrulega þau sömu, en það er hellingsvinna bara í grafíkuvélinni í hérna bara að búa allt til sem að viðkemur hún. Við veit í hvort þú er búin að sjá grafíkin úr hún, ég held að segja bara eitthvað brot. Ég líti fyrir svona íþróttaleiki. Já, en það er bara, veist, þetta er bara eins og, maður er oft sagt að þetta er svona bara nákvæmlega eins, þú veist, maður sér ekki mun þarna. Er það fótóreal bara? Já, þetta er bara ótrúlegt. Bæði hreyfingarnar og þetta er svo smúð og þetta er bara eins og horfa á útsendingu. Veist, maður er oft sagt að reynda með eldri leiki og hérna, haft verulega rátt fyrir sér. en þú veist, það breytir því ekki. Þetta er rosalegt. Og þannig að mér finnst vel þess virðið að maður er aðdáandi að borga fyrir það. Já, já. Og þeir rískinna örgulega Warzone sem eru bara áfram frýr, Call of Duty kemur núna, ég veit ekki hvað að gera með hann alltaf, Cold War kemur örgulega bæði PlayStation 4 og 5, já, en ég veit ekki alveg hvernig er alltaf að höndla það. Ég held að GTA er hann ekki, ég held að hann verið frýtt upgrade eða ekki. GTA 5? Já. Hvernig væri nú bara að gefa út nýjan?
Já. Sjö ára gamall þessi leikur. Já, og þetta er held ég eitthvað fyrsti leikurinn sem nær þremur, held ég, þremur kynslum. Já, einmitt, einmitt. Sem kemur að pleysum 3, 4 og 5. Einmitt. Þannig að hann kemur út í þremur útgáfum sem er alltaf magnað. Það er rosalega. Já, en hvað finnst þér eins og núna er Sony með sín stúdíó? Þeir eiga bara sín stúdíó og þeir framlega bara leiki fyrir PlayStation. Núna er bara daginn, það er bara stutt síðan. Microsoft voru að kaupa... Heitir ekki Cinemax eða Cinemedia? Jú, er sem er hann Bethesda og... Id Software og einhver önnur stúdíó. Já, einmitt. Úst, verður það í alveg þannig að þegar það kemur nýr fólaðleikur eða eldur skrósleikur að ég get ekki spilað í PlayStation 5, hvað heldur þú? Það geti vel verið, sko. Þetta er það sem þetta Console War gengur út á eða bara þessi samkeppni. Hún gengur út á eiga þessa svona exclusive leiki og eins og gerist með Sony hefur verið mjög duglegir í að vera bæði með svona indie leiki, svona mini leiki og þessar stóru eins og God of War, Uncharted, Last of Us og þessa leiki sem að eru koma eingöngu út og þá er í rauninni leikur að selja hardverið og það gæti alveg orðið raunin með þessum kaupum. Að því Xbox getur bara bak síðustu kynslu. Ég veit það og það er meðal annars út af þessu. Að þá vantaði svolítið þessa þessa aðal titla. Hver er mikið sami einhvern Halo og Forza? Já, en svo er þetta bara með sko, fyrirtæki svo Microsoft versus Sony. Þetta er ekki smá svona Davíð og Goliat syndrom. Þú svo Microsoft stórir, þá er sko, Microsoft margfald stærri. Og þeir og Google sem eru með sína eigin leikjaveitu. Nú er Amazon að tilkynna með sína leikjaveitu. Þú veist, maður veit ekki, finnir bara Sony verið bara snappað upp á eitthvað af þessu með að pleist þér svona armur Sony, ég veit það ekki. Veist, þetta er orðið svo mikill bardagi svona stóra leikmanna. Og miklu peningar. Microsoft, Google og Amazon, þessi þrjú fyrirtæki. Þetta er bara risa fyrirtæki. Sony er bara fátækt með það. Já, Sony er, þú veist, rosa successful í því sem er að gera. Já. En það er bara, þú veist, það er bara svona fljúa miklu hærra stærri fyrirtæki sem gæti öðlega gert eitthvað. Spila þú líka PC og Xbox? Nei, ég spila, sko, ég er alltaf að fara að færa mig meira í PC, það er bara svona eiginlega pressa frá streymisfélögum mínum í Game TV til að spila fjölbreyttara leiki. Okkur langar að fara að prófa eitthvað svona fullt af skemmtilegum PC-leikjum sem er í gangi. En annars hefur ég bara haldið mig við PlayStation, nema Football Manager, það ég spila hann. Já, hann er PC. En ertu hrifnar af svona fyrstu personu leikjum eða þriðu personu? Það er eftir, sko, ég er náttúrulega mjög hrifin af Warzone og þessum leikjum. Já. Ég held ég verið að segja, samt held ég þriðu personu, það er meira þessi story leikir, það sem voru að detta inn í einhvern söguþráð, það sér hvernig karakterin er, svona einhvern veginn lifið vel inn í það, ef mér finnst það. Fyrstu personu, mér finnst að henda vel í skotleikjum, en í svona action-adventure leikjum, þá vil ég vera þar. Þriðu personu? Já. Þannig ég held sé, það er svona ákveðin blanda, en ég sem myndi hallast frekar þriðu personu heldur fyrst. Ef að CD Projekt Red hefur komið til þín og spurtið bara álega hvort þau hefur að gera Cyberpunk í þriðu personu eða fyrstu personu, hvað er sagt? Ég er satt þrið. Já, mér finnst það eitthvað neður henda. Þú spila leikir svo Dishonored og svona leikir sem eru alltaf kannski ekki svipaðir en eru svona action leikir, svona jafnvel, komið það svona Assassin's Creed leikir í fyrstu personu versus að spila Assassin's Creed í þriðu personu. Mér finnst þetta eitthvað neður heima í þriðu personu. Já, en þú veist, ég meina Cyberpunk getur búið til karakterið þinn eitt miklum tíma í það, svo sér það bara honum hendurnar eða þú veist, nema kannski cutscenes þá kemur hann fyrir, en svona megnið að leiknum þú ert bara að labba og þvælast eitthvað þá... Já, ég er svolítið sammála, ég er samt svo ánægð með að þeir tóku svolítið svona sjens bara, herðu, gerum bara fyrst börn ég heldur að hafa ekki gert svo þess aður. Nei, ég held ekki. Ég held ekki. Ekki allavega, nei, vits er allavega þeirra svona signature leikur hefur alltaf verið í þriði. Þriði personu. En mér erst að, þú veist, en ég treysti að þetta bara henti formatinu. Já, ég líka. Ég ætla bara að gera það. Þannig að kannski verður þetta meiri skotleikur þar sem að fyrstu personu elementið er þægilegra. Já. Og það er það bara fínt, sko, ef að þú veist, það hlýtur að vera eitthvað þannig tilgang. Þeir ljóta á að spilun hljóta henta betur. Já. Við verðum bara að treysta þeim í því þegar það verið allan að góður hinga til. Já, ég meni þetta er svakalt fólk sem vinnur þarna og þeir veit alveg hvað það er að gera. Algjörlega. Þannig, en nú erum við að tala um töluleiki. Ef við færum okkur svona aðeins í bíómyndina. Já. Að ég mála er þeir sem að hlusta á það. Þetta er búið svona nördarspjall sem er mjög skemmtilegt. En ég bara gat ekkert fengið engan nema að tala eins og töluleiki. Já, ég var bara eins og stjörnurnar. Ég setti bara að hafa rætir bara. Við erum að tala töluleiki. Það verður bara töluleiki. Já, hreint vodka í bollan og... En nú hafa verið gerða bíómyndir eftir töluleikjum. Hvernig finnst þið þær að hefna svona yfir höfu? Misvel, yfirleitt illa. yfirleitt illa. Er einhver sem manst eftir sem varst bara svona, þessi er bara skýtsæmileg? Sko, já, við rættum það hérna áður við settum niður að ég hef mjög sérstakan hérna, smekka á,
á myndum og fyrirgef mikið. Mhm. Þú veist, og ég veit að það ekki, þú veist, fólk kannski ekki alltaf sammála mér. Mér fannst til dæmis eins og Hitman fyrri myndin, mér fannst hún fín. Já. Og það kannski bara því ég mikill Hitman maður, sko, spilaði mikið leikina. Og þetta kannski eins og maður líkur stundu við, sko, þegar maður var með Star Wars leikvengi þegar maður var yngri. Já. Þetta var kannski ekki vönduðustu leikvengi heimi, en þetta var leikveng gerð eftir Star Wars hitjunum. Mm-hmm. Og þá lét maður sér það að duga. Og það er kannski svipað með þetta, ef maður fílar eitthvað ákveðin heim á detturinn, þannig ég fyrirgaf ansi mikið, en ég veit að hún alltaf fekk skelfilega dóma og var líka svona einigalli við hann og hún var ekki nógu brútal fyrir kannski. Nei, ég allá hana, ég hekk yfir henni allá hana. Þú náður að klára hann allá hana? Já. Þetta var ekki eins og Mortal Kombat eða Street Fighter eða Mario myndin eða eitthvað slíkt stórslis, fannst mér allá hana. Já, en ég get sagt það ég get ekki drullega Mortal Kombat fyrst. Mér þykir svo vænt um þessu mynd. Ég er ekki fara að dæma, ég var að segja hitt, mann. Það er ótrúlegt, hvað er verið að segja erfitt með þetta? Já. Að gera, ég er ekki búin svo Sonic, hún áttu að vista vera fín. Sástu já, hana? Ég sá reynda Sonic, já, hún var fín. Þetta var bara létt fín. Fjölskyldu, svona. Og mér sér þetta líka að vera að segja Resident Evil myndnar finnst mér alveg gangu upp. Taldu það? Já. Að ég horfði daginn á Resident Evil. Mm-hmm. Ég hafði ekki síðan í mörg ár. Mm-hmm. Að ég mikill Resident Evil maður. Já, sama hér. Og mér varst hræður, ég gæti ekki klárað núna. Fyrst að mér varst ömuleg. Já, þetta er svolítið, þú veist að hvar maður allar að festa sig. Ég sjálfur, eins og segi, mjög svona forgiving í þessu. Þannig að maður, mér erst stundum líka bara gaman að geta sleppt takin á leiknum og horft á myndina. Mm-hmm. Og stundum finnst mér gott er fjarlæði svolítið leikin versus myndina, já. Þú veist að þetta þú veist að þessi ekki binda svo mikið sem kannski ég fel, þú veist, svona setur á eitthvað smá spenntri, mm-hmm. Ég skil samt alveg svona pyrringin sem kemur, þegar mm-hmm. Það er ekki trúir konceptinu og allt þetta. Mm-hmm. Mér finnst bara eitthvað, mér finnst bara fínar aksjómyndir og þú veist, ef við erum að tala með það skásta sem hefur komið gert eftir tölvuleikjum, sko. Já. Að því að mér sumar er bara beint awkward, eins og mér finnst með eins og Street Fighter og Mortal Kombat, mér finnst það bara persónulega. Já, og Mario, ég bara, hvað þeir bara voru, það bara, það fengur bara allir bara box með sveppum og það bara, þú veist, það bara gengið á línun og engin skilin eftir. Ég hugsa, ef ég ætla að svara þessu, skásta svona töluleika bíómyndin, ég held ég myndi ennþá segja Tomb Raider fyrsta. Já. Með Andrew and Jolie. Mm-hmm. Hún var allir leið. Mm-hmm. Kannski eitt merkileg mynd. Nei, ég... Geta alveg tekið til það. Hún var reynda mjög góð, sko. Hún var alveg fín. Ja. Mm-hmm. Standað er alveg mjög lár. Já, og mér fannst þér inn í, hvað er konar, tvær eða þrjár eða tvær? Þeir gerðu tvær með henni, já. Og svo kom ein núna, kannski fyrir 2-3 mánuðum síðan. Já, alveg. Þá var Alicia Vikander sem leikur Lara Croft. Alveg. Það var ekkert spes. Nei, en þú veist, þetta er bara svona, hvað maður að segja, bara svona pop og kók myndir í rauninni. Þú veist, ekkert að skila þannig eftir sig. Og að þú líka pælir í leiknum og tekir gameplay í burtu, myndi spila bara cutscene í Tomb Raider eða mörgum þessu leikjum, að það er það kannski ekkert heldur oft merkileg saga. Nei. Það er kannski efni viðurinn er ekkert stórkostlegur, þú veist, alltaf, en stundum, ætti alveg að vera. En eins og núna, þeir ætla að fara að gera Last of Us HBO þætti. Já. Og þeir sem er að gera þessu þætti, hann heitir þessi Neil Druckmann, gaurinn sem gerir leikina, og hann líka Penny, hann skrifar þetta og svo heldur þetta Craig Mazin, Mason, hann sem sagt gerði Chernobyl þetta. Já, alveg veit. Sástu þá? Já. Mér varstu rosalega góðir. Já, samanlega. Þú veist, þeir tveir. Já. Gera, þú veist, ég heyri bara, ef ég heyri HBO, þá er ég strax vongóður. Já, ég veit það. Og orginal gaurinn sem gerði leikina, hann er með þessu, þá er ég líka vongóður. Já. Og svo þetta talent sem gerði Chernobyl. Ákveðlega. Þú veist, er þetta ekki bara negla? Ég er mjög spennt að vera, sko. Ég líka. Þetta verið risastórt, sko. Hvort hefur spennt að fyrir þessu eða komið í ljós að greina bíómynd? Ég er eiginlega spennt að fyrir þessu. Ég líka. Af því að þarna, sko, mér finnst munurinn á formatinu bíómynd og þáttur eða þú getur svolítið svona, þú getur kafað svolítið dýpra í efnið og þú getur farið svolítið svona lengra með áhorfandann. Mm-hmm. Og ég veit að vera ekkert gerðar ef það er gerð Last of Us bíómynd, það er ekkert gerðar margar og langt á milli. Mm-hmm. Það er gott að fá bara eitt góðan skammt að þessu í svona góðu, vönduðu formi sem ég held að þetta veri. Þannig að ég er mjög spennt fyrir þessu. Já. Svo held ég að sé líka á teikniborðinu Uncharted mynd með Tom Holland eða eitthvað. Þannig að það gæti verið mögulega á breiði, en við vonum það besta. Þú veist, það er eitthvað svona aðeins yngri útgáfa af
Nathan Drake. Já, ég fíla Tom Holland. Já. Það er skemmtilega leikari. Já. En hann að leika Nathan Drake. Já, hann er, sko, í leikjunum er hann tölvöld harðari. En, og eldri? Já, nema, það er náttúrulega var í Uncharted 3, held ég, þá fekk fórstu í svona yngri útgáfana, spilar hluta leiknum en sem yngri útgáfan. Þetta er bara eins og, hvað, þú veist, Young Indiana Jones eða eitthvað, þeir eru að reyna, ég veit ekki af hverju, þeir eru að gera það, af hverju bara tókuður ekki eitthvað grjótara náunga og hendur bara í alvöru Uncharted Indiana Jones mynd eitthvað. Já, og Mark Wahlberg er leika Sully. Já, einmitt, það er, já, ég er bara þetta. Ekki það mútið Mark Wahlberg? Þetta verður aðtilsvært, allavega hana, held ég verið að segja. Ég veist það, ég held að þetta verið leiðilegt. Já, ég veit ekki, ég er bara maður krossleik og fingu bara að þetta verði. Já, en svo er hann víst að fara að gera Melky Solidmynd. Já, ok. Og þá veist að vera eitthvað svona alvöru. Ok. Og ég er alveg til í það, en eins og þú talar maður, þetta eru flóknar sögur, stundum bara eiginlega bull. Já, já. Tónum þetta aðeins niður, þá getur þú töff. Já, ég minnst grunnur er mjög góður í Metal Gear Solid flott karakter, en sagan er dáldið, hún er ekki fyrir alla og rúma það í bíómynd alltaf bara að segja söguna og það er oft sem að gera svona hlýða sem bíómyndum, minnst það bæði með ofurhetjumyndir í dag og hérna tölvuleikjumyndir, voru það fara að segja frá hvernig allt byrjaði. Já. Það fer rosalegu tími í þetta. Vist, mér finnst það orðið dáldið mikið af því, sko. Já, eftir þannig svona orðinsugum. Já, segja svona hvernig að byrja. Veist, og svo veist, mikið þessum ofurhetjum myndum í dag, svo kannski geti ekki nefnt hérna ákveðna, það sem að ofurhetjan, hvað segja Marvel eitthvað, hún lendir í einhverju vesinni. Og megnaði myndinu, hún er genið sem með kraftana sína. Nei. Hún er bara einhverjum rifnum búning að reyna að draga frá lífið. Ég hata. Svo bara kemur endaatriði og þá allt í nú færa kraftana og það er kannski, þú veist, svona orðinsinn eitthvað að fylgja, hvernig að byrja. Eða þá lendir bara, búið svo marga myndir, hann verður bara að fara að lenda í einhverju vesinni. Og svo er bara Iron Man bara með einhverju bara játtægjur utan á sér að reyna bara að halda lífi. Ja. Og svo í restina þá púslar hann búningum saman og gerir eitthvað ljósa sjó og dreipir alla. Emmitt. Þú veist, það er bara síðist tími innar. Ég er nefnilega, ég oft spjallaðum við félagið mína. Í sambandu, sem þessum ofurutumyndir, svona orutin sögur, það sem það er að sína hvernig hetjan varða hetjunni. Og ég kom sem ekki leið af þessu. Já. Því þú ert með, eins og þeir eru að gera með Tom Holland og Spiderman myndina. Já. Homecoming. Ég hugsaði mér, ef þeir eru að fara að sína þegar hann er bitinn af kóngulóm, ég bara, er það að djóka? Það viti þetta allir. Já. Eða eins og það kemur ný súpmynd að sína eða ný bappmynd að sína þegar fóldrarnir skottnir eitthvað og kjarta, ég þóldi ekki. Nei, nei. Og það eru sumir sem að sagt um, já, þetta er bara svo nöðsend fyrir sérstaklega nýja áhrendur. Þá segi ég á móti, þegar Blade kom út, sem er ennþá töff mynd, það var ekki dvorandi mynd. Hann er bara Blade frá fyrstu sekundu. Já, já, og það er bara Svínvirkaði, það er bara góð mynd. Já, ég er alveg samanlegið og mér finnst þetta eitthvað svona lenska í dag að búa til einhver þessa myndir, mikið þessum Marvel myndum til dæmis. Það er að mata okkur svo mikið. Já, og það er líka þetta, þú veist, hetjan, þú veist, hún er eitthvað svona underdog í byrjun og er bara, þú veist, í vesenni. Og það er eitthvað, finnst mér, mér er bara ekki nógu andum þessa mannskjur, ég vil bara sjá það að drepa og bara lendi ykkur hasar og bara skemmtu mér í tvo tíma. Ég vil ekki sjá það ströggla í hérna, eina klukkstund og 50 mínútur og svo ná vopnuðum síðustu tíminnar og drepa alltaf, þú veist, ég vil sjá það bara gera það alltaf myndina, bara byrjaði bara, þú veist, bara nefi í andlit og haltu því áfram í tvo tíma og... Ég meina þú, ef þú ert að fara að horfa á Bappa mynd eða eitthvað svona ofurð mynd, já, ég vil ekki, þú og það er kannski hálftíma eftir og þá fyrir ofverið svo langsins í búningi sinn. Já, einmitt. Og svo þarf ég að byggja kannski þrjú ár eftir næstu mynd þar sem er orðin Dr. Strange. Já, einmitt. Ég þolir ekki. Og hann er bara búin að vera sko og hann er bara lamin í spað bara í 90 mínútur og lendir alltaf ykkur vesinn og hann á bara ekki break og maður er bara, þú veist, já, og svo veit maður alveg líka hvað er bara að gerast. Maður veit alveg, þú veist, já, og svo fyrir hann búningi sinn og þá verður allt brjóla. Og ég er kannski ekki bara nógu mikið svona ofurhýttu nörd og verið örgulega bara tekin að lífi fyrir þetta, en ég bara er ekki nógu ant um það, sko. En það er til fólk sem er virkilega ant um sína ofurhýttur. Ég elska mínar. Já, og ég bara virði það mjög vel, sko. Já. En mér finnst bara, þú veist, af hverju það alltaf að sína þar sem eitthvað svona underdog í byrjun og svo náðar vopnum sínum í resti. Ég bara er ekki alveg að kveikja að þessu, en kannski er eitthvað, það lítur eitthvað brjála hugsun á bakvið þetta. Ég held að þetta sé bara að vera matamann. Já, þeir halda bara... Fólk er ekkert að fara að fatta hver, ég bara taka eitthvað dæmi, hver Dr. Strange er, ef hann bara birtist á fyrstu mínútunum í búning og gera eitthvað galdrabróð og eitthvað. Fólk er bara ekkert að kaupa það, halda þeir. Já, já. Mér finnst þetta bara algjör, mér finnst þetta rugl. Já, já. Eins og með Wonder Woman, sem kom hún út, sem fyrsta Wonder Woman.
að ég hugsa mér, ok, ég fæk kannski að sjá hana bara sem vondur allan tíman. Mm-hmm. En það er ekki fyrir niður lokin mm-hmm. sem hún svona aflæsir sínum mm-hmm. alvöru styrk Einmitt. Og það er tíminn til þetta myndi mín. Ja. Ég bara, Jesus, það er núna að býða í 3 ár ja. Eftir að sjá Wonder Woman. Nákvæmlega. Ég verið þið, þú veist, það bara, það verið ekki heyrt recap, geta ekki bara hendi eitthvað löflegt bara, þú veist, bara fastraka í byrjun. Já, þið báðu 5 mínútur. Já, þá 5 mínútur til að skýra þetta út fyrir mér og svo byrja bara hasarinn. Þú veist, mér, ég er eitthvað neginn á þeirri línu, ég er ekki að segja sér rétt, en þannig bara líður mér með þessa myndir og þess að mm-hmm. fær maður stundum svona, fær ég stundum svona leiða yfir þessu myndum og mér finnst þar allar orðnar svolítið eins Það viss formúla. Já, og hasarinn kannski að víkja fyrir meira svona, minnst þess líka stundu vera að gera rosalega mikið fara mjög svona alvarlega oft inn í myndirnar. Overdrive myndirnar? Já, og það kannski bara þarna er ég bara ekki að tengja, sko. Þeir finnst það kjánulegt? Já, ég bara, þú veist, var hann ekki bara settur og plánundur í jörð bara til að ganga frá illmennum og drepa og bara, það er ekki gert það bara núna. Það er ég bara að vita, þú veist, hann var með eitthvað svona daddy issues eða hann var hérna og þetta er frængu sem dóu eða þú veist, eða þú veist ég er bara kannski bara er því ekki nóg mættu ég verður ekki leift inn í Nexus núna, sko, ég er bara best afsökunar þetta er hægilt að segja þetta það er svo gana að heyra með tínu skoðan á þessu tínu pælingar, en eins og með kvikmyndir almennt þú sagðist þú erum með svona sérstakar smekk já, ég held að óta að segja það sko ég er mikill Adam Sandler maður okay. og fór til dæmis á Grownups 2 í 4 sem ég bíó Ég er örgulega, það er örgulega heimsmet, sko, ég sé ekki einu svo Íslandsmet, ég sé hljóta að vera heimsmet. Það ég bara eitthvað einu, og ég var að, þú veist, ég gerði það því mér hannstur svo góð, ég var að sannfara fólk hvað hann var í góð. Ég gott ég bauði ekki fólk í bíóbrána bara til að kefa með mér. Nei, hérna, það er ég var mjög spennt, mér hannstur ekki. Þannig að já, ég fór á hana og hérna, og það, og svo, enn og aftur, þá er ég bara, þú veist, ég met myndir, eins og þú varst að segja, eins og með Mortal Kombat. Já. Þér kannski actually finnst hún góð, en það sem mér finnst oft, sko, er bara svona stemmingin þegar þú horfir á myndina. Mm-hmm. Og ég að fara 4 sem að grown up 2 er ekki að því ég er eins og gullfiska minni, með gullfiska minni, heldur er bara, mér fannst gaman að upplifa hana með ákveðnum hópafólki eða ákveðnum aðilum. Mm-hmm. Og það er það sem að mjög bara aftreying og bíómyndið þurfa að gera mm-hmm. bara hafa gaman. Mm-hmm. Og nú er ég náttúrulega að fara, þú veist, eins og mynd við erum að tala Adam Sandler, mm-hmm. náttúrulega versta mynd í alheiminu við Jack and Jill sem að, nei, og þú veist, hún er bara, þú bara opnar bara Google og það er bara blasið við þér, að þetta er bara viðbjöður og allir segja það. En ég verð að segja, þú veist, mér fann ég fíla hana mm-hmm. hún er alveg gufur og glöð. Mm-hmm. Og hann náttúrulega að leika konu ég held ég minni með systir sína Jú, hann leikur er ekki tvöluhlutverk Jú, tvöluhlutverk og er náttúrulega alveg bara úst, fólk bara fær gæsa þú bara þegar að sér þetta bara, mm-hmm. og það er bara það er að halda ælunin niðri en ég horfði á þetta með fjölskyldunni og sonu var bara tiltölulega ungur 6-7 ára eitthvað, ég man ekki hvernig hún kom út og þú veist, hann hló og ég skemmti mig bara yfir hvað hann skemmti sér skilur, þannig að momentið bara að horfa á hana var, þú veist, myndin er örgulega þú veist, ég bara myndi örgulega aldrei horfa á hana einn bara ekki þar og fara að pæla í henni en mér finnst þetta skiptir mjög máli, þessu uppjörn og þessum er oft svona myndir í æsku eitthvað sem er alveg, mann finnst það að vera geggjaða myndir mm-hmm. svo horfa á hana aftur í öðrum aðstæðum mm-hmm. þú veist, með bara lífi búið móta mann og þá bara guð minn almáttu, hvað var ég að gera, sko Eldast ekki vel. Nei, þú veist, ég meni, ég var 12 ára eitthvað og grét á ET í ekstar, ég man ekki hvað hann var sýnt en þú veist, en þú veist, ég, í dag myndi ég örgulega bara grátur hlátrið eitthvað, eða, þú veist, skilur, ég var alveg bara lamaður í sætinu, bara, þú veist, bara út úr grátinu þegar geimur hann fór. Emmitt. Þú veist, í dag myndi maður bara í alveg, hvað það býði, maður sér bara kaðlana í ET þegar að vera að draga hann upp í geimskipið. Þú hugsa með þér, heyrðu, eins og bara tökum bara í dít sem eitthvað dæmi. Þú hugsa með þér, heyrðu, það er alveg 25 ára sem ég sá hana. Það kíkja aftur á hana. Og ef hún er samt í dag, þeir finnst hún ennþá virkilega góð. Það er magnað. Já, það eru nokkra þannig myndir. Algjörlega. Þú veist, það eru, þú veist, það, og mér finnst það bara mjög gott. Hérna, suma myndir er þannig, en svo eru aðra sem eru hræðilegar. Það eru svo Big Trouble in Little China, ég sá hann um daginn, ég veit ekki hvort þú séð hana. Jú, ég séð, já. Já, ég meina að sjá hana nýlega, sko. En eldast ekki svakalega. Kurt Russell bara girtur upp að handakrikum og bara, hann hefði, það er hræðileg, sko, hún er hræðileg. Það er líka svolítið kjánaleg mynd. Já, hún er mjög kjánaleg og samt ég er, samt,
veist, mikill aðdáandi, er ekki Carpenter eitthvað sem gerir John Carpenter, já. Þú veist, The Thing er svona mynd sem ég er alveg. Vel. Já, ég reyndar hef ekki síðan að lengi, sko. Ég varst hún geggjuð og ég spilaði tölvuleikinn og ég bara, mér varst bara heimurinn og mér varst hún var alveg, hún var mjög eftirminnileg, sko. Hún eldist alveg vel, finnst mér. Já, bara virkilega góð, töff tónlistin ennþá og líkaninn svo alveg. Ég þarf nú bara að tjekka hana aftur, sko. Ég, það var nú endurgerð einhver, hún var ekki alveg að slá. Ég kíkt á hana, ég bara því miður, en hún var ekki að ná neinu, sko. En það sem hjálpa líka eins og The Thing, er að jú, það eru tölvur í henni. Þess að hann er að spila þetta í skák. Já, ok. Og þú sér bara strax, ok, þetta er ekki nýlu tölva. Já, já. En þetta gerist í ykkur svona okkur rannsóknastöðu, ekki stóra á norðurskautinu eða suðurskautinu. Já, einmitt, einmitt. Og það umhverfi er alveg eins í dag. Já, já. Skilur, þetta, það heldur sér. Þetta er alveg bara, já, já. Þannig að hún eldist vel. Hún eldist vel, finnst mér. Já. Mér þykir rosalega væntum þá mynd og mér finnst hún ennþann dag að þetta er bara virkilega góð. Já, ég er samanlega. Mér finnst hún, þú veist, ég þarf eiginlega bara rennir aftur í gegn, en þetta var svona eina sem svona eftirmyndilegu myndum. Ég er mikið fyrir hryllingsmyndir, ég hef gaman af þeim, svo finnst mér, þú veist, Adam Sandler, mér finnst bara sérstaklega myndir allir þessu auka karakter í Adam Sandler myndunum sem hann kallar til eitt tilleiður og Rob Snyder og hvað er heitan allir þessi hverar og þú veist, ég er bara, mér er svona feelgood myndir sem ég bara fíla og hef margótt verið dæmdur fyrir það og hérna, mér er bara drullu sama hérna, ég fíla það og mér sé líka alvarlega stöfi sem hann gerir þú veist, hérna, þú veist mér erst hann það er eitthvað við hann, skilur. Sástu Uncut Gems? Ég byrjaði að horfa hana, en ég var eiginlega of þreyttur til að klára hana, því að sko, það er reynda magna við þá mynd, hún gerir því bara þreyttan. Hún er svo hröð, og þú átti einhvern veginn, ég lasta einhvern veginn um hana, hún álátaði líða bara eins og honum líður. Hann er með allt í rugli, og þér á líða bara þannig, þú ert bara ekki að hafa undan og bara hérna, svitna á öðruvörunni og bara vera bara í massa paniki sjálfur. En fyndum skynir nefna sest, það að þú var ekki nóg að klárna eða sest, átt eftir að klárna? Já, ég þarf að klárna. Það er mjög sjaldan sem ég horfði okkur á mynd og klára hann ekki. Það er mjög sjaldan það gerist. Það gerist með Uncut Gems. Okay. Ég horfði okkur á 30-40 mínútur. Já, svipaði ég held. Og kærasti mér nætti ekki horfði hana, þannig ég þurfti að klára hann einn í rauninni. Svo klára hann um daginn. Þetta er áhugaverð mynd í marga staði. Og ég er alveg hrifin af Adam Sandler sem leikara. Hann er nefnilega heldur góð leikara. Já, það er þetta. En svo horfði ég á eina mynd um daginn, Adam Sandler. Mynd sem ég ætla að vera glötuð. Ég ætla aldrei að sjá hana. Svo var bara nokkuð fyndin. Okay. Og það var You Don't Mess With The Sohan. Já, hún er enda mjög góð. Hún er fyndin. Það er bara hummu sem við allavega ekki. Þetta er gekkja. Þetta er góð karakter. Já, það er góð brandarreini. Já, mér erstu mjög góð. Mér fannst hún tölast betri en margar aðra sem líki. Já, það reynir á þess að auka hlut leikara og þú veist, og þú ert með þetta er ekki John Turturro og eitthvað sem leikar með á mótorinu, þú veist, og ég mér finnst hann mjög góður, súmynd var mjög skemmtileg, en auðvitað fyrir mér finnst þess Netflix-ævintýrið hans Adam Sandler, alveg hafa verið misjafna, alveg frá upphafi, mér finnst engin eiginlega af þeim myndum góð í raun, sko. Nei, ég sá aðeins úr þessari kúrekamynd þannig, hann var ræðileg. Já, hann var ræðileg, það er bara einhver hestar að prumpa og þú veist, og maður bara, já, þú veist. Og þar finnst mér að fara einhvern overboard í þeim myndum. Það var þetta mynd með Ólafur Darra og hérna Jennifer Aniston held ég líka, sem svona húdanit mynd. Já, Murder Mystery heldur mér, heitir bara. Já, hún var svona allt í lagi, en megna þessu myndum eru frekar slappaðins mér. Svo með, 50 First Dates, hérna, Just Go With It, ég fílaði þetta, sko. Þú fílaði þetta? Já, það er eitthvað við þetta, og þá er ekki bara því að þetta er eitthvað romantísk afmynd, ég bara fílaði þetta út af öllum aukaleikunum, og sérstaklega út af Rob Snyder, þetta er ekki Rob Snyder, Rob Snyder. Mér er þannig að geggja, sko. Já. Í Animal, það er náttúrulega bara, það er náttúrulega geggjumind, sko. Rob Snyder sem selur, það verður ekki betra, sko. En þú talaði líka um hryllingsmyndir? Já. Horfum mikið á þær? Já, ég reyni svona að leggja mig fram við að hérna að elta þær svolítið. Hvað finnst þið gaman við hryllingsmyndir? Mér finnst gaman eða ná að bregða manni og þú veist, láta mann líða svolítið illa. Þú veist, þá ekki endilega með endilega blóði, heldur þá meira með að manni bregði og mann líði illa að maður veit aldrei hvað er að fara að gerast eða er komann í eitthvað spennu. Okay. Það fíla ég við það og mér finnst sagan þurfa nokkuð góð, sko. Hvað eitthvað myndið, nönn eða eitthvað, þú veist að ég er ekki alveg þar. Það er eitthvað drast. Já, það er bara eitthvað, þú veist, eitthvað nunnur, bara morðað á nunnur og það er eitthvað neginn bara allt eitthvað neginn slæmt við það. Þú veist, það er rosa mikið af þannig myndum, bara finnur rosa tengt við trú og eitthvað svona því að það er eitthvað svona mystík og svona í kringum þetta og þetta búið til eitthvað djöfla og svo framvegis. En ég finn í fíla svona, ég veist, Conjuring til dæmis. Fyrsta myndi var mjög góð, þannig uppbyggingu fíla ég, þegar það er bæði spenntur, þegar er að bregða og það er svona
þannig stöf vil ég hafa þér og við vorum að tala með svo í byrjun á þessu spjalli að salurinn, þú finnur hann er allur bara á bara brúninni sko. Já, en þá ætla ég að spyrja þetta að þú elskar heilsmyndir og við vorum að tala með þessa stemmingu sem myndast í bíó hvað finnst þau þau sérstaklega heilsmyndum ég get alveg sagt það að ég fer ekki heilsmyndir í bíó það mjög einföld ástæð fyrir því að því mér þykir svo vænt heilsmyndir og það kemur hlé, ljósin kvikna, byrjar eitthvað Justin Timberlake lag, að því að hryllismyndir, það snúa svo mikið andrúsloft, byggjum andrúsloft, þegar kemur hlé, þá köttur á það, og það tekur alltaf vissan tíma, sérstaklega með 200 manns í bíó, að byggja það aftur, og mér finnst svolítið leiðilegt hvernig hlé geta skemmt svona myndir. Ég er alveg sammála, þetta er kannski versta tegundin til að hafa hlé. Taka hlé á, en hlé er ákveðin alltaf á ákveðnum stöðum, það er svona ákveðni staðir í myndunum sem getur valið hlé og það er svona reynt að pæla það út allavega frá því að skera sér minnst á en það er oft erfitt í þessum myndum og stundum eru hlé náttúrulega er að skera stansi illa á en þetta er samt svona ákveðin vísind á bakvið hlé hvenær eru tekin og svo framvis en ég er alveg sammálaðir, þú veist, þegar eru komin í einhverja spennu að vera dregin út úr því Það er svolítið, er alveg örgulega vest með hryllingsmyndir. 100%. Þá ertu að byggja upp spennuna, þetta er alveg bara svo vindatusku, það er alltaf að fara í meira og meira, svo þú veist, allt í einu bara, þú veist, kveikljósin og bara eitthvað popla og þá svona, þarf að byrja að hlaða aftur í, sko. Það tekur alltaf því tíma og ég hef alveg tekið þess, það er svona reynið svona, að þau veist maður gana fyrir bíó. Það er mín uppáhalds hryllingsmynd bara allan tíma. Ég veit hvort þú séð hana, hún frá 2005, heitir The Descent. Fjallar konu sem er í hellu. Einmitt. Það var mjög óþægileg mynd. Já. Ég er mikla innilokunarkennd, þannig að það er mjög óþægileg mynd. En ég sá hana til dæmis í Laugarsbjó. Já. Mínum við örugglega. Hún var sýnd sko að þetta var bara svona low budget breskmynd. Ég var mjög hissa þegar að ákvaða sýna hennar heima. Já. Að því oft eru svona myndir fara bara frá kvikmyndahúsunum og sýndar hér. Og ég hefði svona, ég ætla að tjekka hann, ég var það spenntið fyrir henni. Og mér minn alveg örugglega að hún hefði verið hlélus. Já, það getur við. Það hefur stundum skeið, ég hefur stundum farið í bíó og svo er bara þegar það er ekki hlé. Já. Út af einhverjum ástæðum, kannski er hún sýnd of seint eða eitthvað skilur að bara sleppa hlénu eða fáir í salnum eða eitthvað. En ég man, og ég var svo ánægður að ég fekk svo svakal upplifun að því súmynd það er bara innilokunarkennd, þú er bara inn í einhverjum helli og inn í bíósal, allt slökkt. Hún er svakaleg. Hún er svakaleg, sko. Þetta er svona með, þetta er svona eftirminnileg mynd. Því að hún er að skapa, þú veist, þessa óþæginda tilfinningu. Setur þið inn í aðstæðunar einhvern veginn og þú bara, þarna myndi ég alls ekki vilja vera. Hræðilega aðstæður. Já, þetta er hræðilega aðstæður, sko. Og það er líka í henni, þú upplifir smá innilokunarkennd. Já. Hún er spennandi. Hún er brútal. Það er blóðu í henni. Ógeðslega verur. Hún uppfyllir allt. Og líka með bara, ég spoila hvernig endar. Hún endar þannig að maður bara eitthvað, úff. Maður bara kýldur í magan, sko. Já, nákvæmlega. Ég alveg sammála. Mér finnst hún var mjög eftirminnileg. Og það er eins og það segir, kannski gott að geta tekið það bara í einu runni. Já, fá Stendur bara, þetta er bara gött pens bara allan tíma. Já. En hvað er aðra hryllingsmyndir? En svo móti kemur, þú veist, þetta er hlé, en á móti kemur, þú veist, minnst líka upplifi bíó hryllingsmynd með hljóðunum og með, hérna, titringnum í hátalarunum og svo ránkerfinu og þú veist, og stórum skjá og myrkrið í salnum og þú veist ekki, þú veist, minnst það líka hluti af, þó að maður þurfi jafnvel að forna aðeins af spennunum fyrir hitt, en það voru svona bara plusar og mínusar við þetta. Algjörlega, það er sem allar myndir. Hvað er svona annað, svona aðra hryllingsmyndir sem fílar? Þetta er eitthvað hug. Sko, ég fór nú aðeins að hugsa þetta, þú veist, eins og ég fílaði svona myndir sem er að skapa spennu eins og Omen, hérna, gamla, bara orginal. Mér finnst það bara, þú veist, þar næst líka að skapa svona ákveðið svona óþægindar, andrúsloft, alltaf með börn, það er þetta skapa svona óhugna bara með því að vera að setja þau í einhverja svona aðstæður og hérna, þannig mér finnst það mjög svona eftirminnilegt, eins og með hana. En eins og Exorcist, hvernig fílar hana? Það er bara langt síðan ég sá hana, en ég bara man það ekki, ég held að ég verið að segja það, ég bara man ekki alveg upplifunar, en þú veist, auðvitað er það samt einað myndum sem að, þú veist, maður man svona ágætlega eftir og maður myndi svona örgulega telja hann upp í einhvern lista en hérna bara effektin, þú veist, hvað áhrif hún hafði á mann, ég bara verða við ekki, ég bara man það ekki með hana, sko. En eins og með bara hryllingsmyndir yfir höfuð, ef þú kannski myndir heyra að það er að koma eitthvað nýr hryllingsmynd og þú bara, þess að voru geggjuð,
er eitthvað svona viðfóksefni sem gerir spenntar en annað, sem þetta með er það draugamynd, eða væri það skrýmslamynd, eða væri það varúlamynd, eða... Það væri, held ég, svolítið svona draugamynd myndi halda, það sem er eitthvað svona útskýrt, og hvað heit myndin Öss, hvað heit hún? Það heit mynd Öss. Já, var það ekki svona... Er það með fjölskyldunar sem er kópaðurinn? Já, sem er, þú veist, kannski ekki mynd hryllingsmynd, en þar fannst mér bara í trailernum, ef maður lætið það draga sig í bíó, þar fannst mér að vera að skapa eitthvað svona, þú veist, svona spurningamerk, maður vildi vita meira og það var svona ákveðin óhugnaður í henni. Varst ánægð með hana? Mér fannst trailerin betri, mér fannst hún góð framan af. Já. En svo eins og með margt gott, þá bara einhvern veginn endirinn fer í einhverja áttir sem maður segir bara af hverju. Já. Stundum er það þannig. Já, og hérna, ég er samanlegaður. Og mér fannst Get Out var ekki eftir sami leikstjóri, mér fannst hún miklu betri. Mér fannst hún svona hún skemmtileg. Mér fannst hún upp á heildan að gera það líka. En sem mér stundum er, þú veist, ótrúlega skemmtilegt konsept, gaman að upplifa það og alveg bara 90% myndin er góð og svo kemur þessi loka 10% þá er hérna, allt uppljóstrað og stundum er það bara ekki að hitta í mark. Og maður er eitthvað bara hvað í alveg. Það er líka ekkert nóg að koma með eitthvað grunn hugmynd og svo bara sé ekkert pælt meir í hinn. Ég horfði til þessum myndum daginn. Hún er nýleg. Heitir Vivarium. Heitir hvort þú veist hvað mynd það er? Nei, ekki sé. Hún, ekki góð. Okay. En það er konceptið. Ég seti bara svo fyrir mér. Þessi gerði myndina voru bara svona herði. Þetta er geggjuð hugmynd. En það er ekki nóg að fylla bara svo 20 myndur. Og konceptið var þar að fólk fer og skoðar par, fer og skoðar eitthvað hús. Og öll húsin í götunni, eða í hverjunu, öll eins. Bara öll græn, sama þak, bara, já, og það er svo búingin að það. Já, okay. Svo bara festast þau, þetta er svo völundur hús, bara allt hverfi eins. Hljóma spennandi. Skiljum, þetta er bara, þetta er svo tveið hugmynd. Svo er bara drast. Já, ok. Gerist ekki dýni, hundleðileg. Skiljum, ekki kom bara með smá konsept. Nei, og ég er að samanlega, þannig verið eitthvað að veista svona góðri hugmynd. Já. Í eitthvað, ég veit ekki af hverju það gerist. Eða, veist, og stundum við fólk að taka áhættu líka. Ég meina, það er, við vorum að tala töluleikið á hann svo Uncharted, ég veit að spila fyrsta Uncharted. Ég spila fyrsta. Þú veist, ég held að hafa örglega verið, ég sé ekki að misminna, en þú veist, hann er svona alveg framan á bara svona ofur, þú veist, svona Indiana Jones leikur. Já. En svo endar hann ágæðin hátt sem að er svona, þú veist, ekki endar fyrir alla, en þá, þú veist, það kom allan svona verur á öðrum heimi. Já, veist, sem að er ekki, endilega, þú veist, allra tepóli, sko. Nei. Þú veist, þú vilt bara klára þetta. Já. Veist, kláru þetta bara, þetta er bara 90% leiknum bara búið að skjóta einhver illmenni og allir góðir og Sölli og Nathan og allir í góðum feeling og svo allir hérna kemur maður bara skrimsli, þú veist, og fyrstu viðbrunum mín var bara, þú veist, af hverju en þú veist, mér hans að sleppa þarna en þú veist, þetta er alveg svona, einmitt, svona varhugavert hvernig þú veist, endirinn getur oft svona eðilagt góða hugmynd eða bara góða myndi sko. En svo líka spurning, að þetta er tölvuleikur maður kannski leifur þess að slæta og þú kannski með skemmtilegt gameplay kannski gaman að skjóta þessa verur, en þú þarf að býja mynd þá maður kannski aðeins, ég held að ég sé harðari þar sko. Já, það getur verið. Skilurðu með það? Já, það getur verið að það sé, en þú veist, þetta er svona þeir eru með ákveði concept eins og Uncharted, þú vissir ekki þetta fyrsti leikurinn. Já. Indiana Jones, þú veist bara, ef þetta er Indiana Jones búin að upplifa ýmislegt, en þú veist, þetta er samt svona old school eitthvað svona hálgerur ævintýra kall sem fer á þvælistum. Já, ég líka. Þetta er bara hvað, öðrum heim, eitthvað. Já, í fyrsta Uncharted, ef ég man rétt, ég hef búin að gleyma þessu með skrimslinn, en ég kláraði hans að síntíma. Af því að það var hann ekkit sem benti til þess. Nei, ég held ekki, einmitt það hefur verið máli, sko. Það var allt einu komið einhvers grímslu og maður býttu, hvað er þetta? Einmitt, og þetta földuður að þetta komið í einhver trailer með neitt, þetta var allt svona, þú veist, það var algjörlega falið, þannig að bara endurinn átt að koma á óvart. Þetta var hvergi, kom hvergi fram, sko. En það verið að spura eins og dætt, að þú fílar svona eitthvað cool hugmyndir og eitthvað svona spennandi og eitthvað her Hvernig fílar þú þá M. Night Shyamalan leikstjóra sem gerir Sixth Sense? Og... Já, ég er búin að reyna að gefa honum mörg takkifæri. Ég skil ekki alveg, þú veist, hvað gerðist þar? Þetta Sixth Sense finnst mörgum mjög góð og ég verið að vikina og ég er ekki að telja hana til allra bestu mynda. Þið finnst það ekki góð? Mér finnst það góð, sko, og mér finnst hugmyndin skemmtileg og ég elska alveg svona myndir það sem þú þarft jafnilega að renna í gegnum þar aftur bara til að sjá hvort það make sense og þú veist, þeir koma óvart í endan og þú veist, mér finnst það mjög vel gert en það er eins og hann hafið bara unnið í lott og bara, þú veist, sé búin að kaupa með einhverju einustu helgi síðan
og vann bara einu sinni eins og gerist, þú veist, með yfirlt vinnum hann aldrei en hann var brókslega heppin. Ég veit ekki, eða þá bara ég er ekki að tengja, menn man finnst samt umræðan kalt greið, vera á þá leið, það er allt sem að snertir einhvern veginn. Verður ekki nógu. Nei, og svo skapar þetta orðspor. Já. Þú talaðum tölvuleiki fyrirtækin, eða HBO, eða er HBO, þá bara það verður örugglega gott. Sko. Já. Að þá einhvern veginn er svo erfitt að komast upp úr því. Já. Það er bara, það er að hann byrjar alltaf við frostmark í dómum og allt, sko, allt tekið svona með Eva og, en ég fannst, þannig að það er svolítið eins og minnst það svolítið líka eins og með Kristofur Nólan. Minnst ofta rosalega flottar hugmyndir, stundum finnst mér að verða einhvern veginn versti óvinur sjálfsins, þessar hugmyndir. Ertu búin að sjá Tenet? Ég er reyndar eftir að sjá hana, en ég er búin að sjá hinar eins og Interstellar og Inception. Hvernig fílar hann? Og ég er með svo Interstellar, veist, ég mani því, bara Interstellar, mér er bara stórkostlega flott bíómynd. Já. Veist, ég meni að segja, ég satt á fremsta bekk í því, það var bara brjólað að gera. En hún einhvern veginn bara, maður var alveg tjaldið og bara kvikmið að taka hann á tónlistin og maður var alveg bara mjög, sko, mjög spenntur og flottur leikur og mér finnst bara allt geggjað hana. Svo endirinn. Var ekki draumur í draumi, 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 draumi og það vissi engin eitthvað að gerast nei, hvernig það, þetta var. Nei, ertu að tala um Inception? Nei, Interstellar. Nei, það var Interstellar. Nei, það var eitthvað. Interstellar og geimmyndir. Já, þá var hann eitthvað svífandi yfir einhverju herbergi. Já, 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 hún kom eitthvað slæðra vítt. Já, ég bara, þú veist, nei, nú segi ég stopp. Þú veist, ég bara, þú veist, ég, kannski fíla ég Adam Sandler út af því, en bara hvað var í gangi, segið mér það internet, segið mér hvað gerðist ég er mjög spenntur að heyra hvernig finnst Tenet ég hef heyrt, þú veist, maður heyrt þetta ég meint að hann sé svolítið að hlaupa eftir skottinu sjálfum sér og hann veit ekki alveg hvert hann sé að fara en mér finnst það svolítið í takt við aðra myndir þú veist, það var eins og Inception var ekki eitthvað skoppara kringlega, þú veist, fjallega stóðu mér er bara drullu sama, nenni bara ekki að pæla í bíómyndum á þannig hátt. Nei. Mér er bara að láta við bara, ég sest niður, poppa kók, skemmti mér í tvo tíma, einskili. Leiði mér að yfirgefa salinn svona vitandi nokkuð þeim, hvað er í gangi. Þú veist, og það er að því endur skiptir rosa miklu máli. Já. Sumir elska að láta bara tantra sig með einhverjum allskins undarlegum kenningum og fara að pæla í þessu og fara á spjallborðin og lesa bara að það eru 19 mismunandi útgáfur og hvernig Inception er enda. Já, hvernig þú túlkar enda. Já, og svona, túlkun já. Og þetta er leift, það er leiðið á hvernig túlkun í endan. Já. Mér, eitthvað neginn, ég veit ekki, mér finnst það eitthvað. Þú ert ekki hrifin af því? Nei, þetta er eins og að vera bóðið í þriggja rétta máltíð og þú býr til dessertin sjálfur, bara farið eitthvað ráfni og bara skildi eftir það sem þú vilt og setti kökuna sem þú vilt og bara gerði bara you're on your own og það er bara eitthvað neina. Já, ég skil hvað við, en eins og með Inception að þú ert að tala um hana að því hún endaði þannig, þetta er spoiler fyrir Inception, það er allir búin að sjá hana. Já, ég held að það er eitthvað svona skoppar kringla sem hann notar hana til þess að athuga hvort það sé í alvöru heiminum eða draumheiminum. Já, alveg. En hún endaði þannig myndin að þú sér ekki hvort hún stoppar eða þess að hvort þetta er ekki. Já, skilur, þú sem áhorfandi, að því mér varst hún vel hefnum, svo mynd, að þegar að myndi á búin, þú veist, ég brosti svolítið að því ég heyrði í salnum, það er líka svolítið gaman, ég verið að vera í salnum, alveg drullu fút, á fremsta bekk, og helvítið skringlu rugglega þetta, og það heyri eitthvað svona, eitthvað svona, en það, mér fannst fólk ekki alveg fatta hvað hann var að gera, að því að hann er ekki að svindla, að því að DiCaprio, hann er sáttur. Það skiptir ekki máli hvort því alveg heim með að draumum við. Nei, og það er alveg mjög góð punktur. Og þú veist, og þarna er, þú veist, og ég held að ekki að kalla mig alvöru kvikmynda aðdáandi. Ég elska að fara í bíó og ég er gaman að kvikmyndum, en þú veist, ég vil láta segja mig sögu og einhvern veginn að hún hafi upphaf miðju og endi og hún svona skilji mig eftir með ekkert ofmiklum pælingum. Mér finnst þetta bara aftreying sem ég nenni ekki að vera að dýfa mér meira ofan í. Þú ert bara skemmtilega bíómynd. Já, og það, þú veist, kannski lýsir það sem Adam Sandler áhuga, hann er ekki að skilja neitt eftir fyrir að ímyndunarbyrði, sko. Hann bara skrifar það ennið og það, sko, hvernig hlutin er að gerast. Í skilji. En mér finnst alltaf að það sé smá pæling, en hún, þú veist, það er ótrúlega marga myndir sem eru, þú veist, túlkaða sem stórmyndir, sem skiljaði samt eftir með mjög mikið spurningamerki. Þú þarft ekki alveg að vera mataður og já, svo gerist þetta og þau voru bara happily að vera aftur. Þetta er ykkur í hugu eða? Já, ég veist, eins og Interstellar, mér finnst, hún meikir alveg sens fram að enda tablinu þannig. Síðustu 20 myndir. Já, og þú veist, og ég,
ég get alveg, þú veist, tekið mig sjálfa meðin í jöfnuna að ég kannski bara er ekki mér nógu mikið bara athygli skáfu fyrir þetta ég bara ekki nógu spenntur fyrir viðfangsefninu, ég spenntur fyrir góður bíómynd en svo aðrir sem fara á hann og segja bara að þetta bara nauðsynlegt að hann sé að fokki í okkur restina þá get ég farið heim með popp og kók annan bara popp og kók og farið á spjallborðin og fundið út úr þessu eða kannski átti ég bara að skilja þetta og ég er bara ekki með greind í það sko. Ég veit ekki, það eitthvað af þessum valmöguleikum held ég en ég hefði vilja láta segja mér að það make a sense í endan sko. En það sem ég er slíka ástæðan ég byrja með þetta podcast er því að ég vil líka fá þetta var ekki að hugsa sem hardcore kvikmynda gagnrýnis podcast Nei. Ég er ekki svona hrifin svoleiðis, mér finnst það ekki skemmtilegt þó ég sé algjör svona kvikmynda nörd þá eru bíómyndir, þetta er eitthvað sem langflestir njóta þess að horfa á eins og þú talar við, þú ert með þinn smekk þú ert gera ákveðna kröfu til bíómynda en mér er alltaf svo gaman að fá fólk, eins og þig sem kannski fólk tengi meira við tölvuleiki og Game TV að gaman að fólk fá að sjá þessa hliðar og hvað vilt þú horfa á í bíómyndum og hvað gerir þig spennta Já, nákvæmlega, ég held að það sé einmitt áhugavert að sjá bara hverjum finnst og þetta er svo ólíkt þannig Það er ekkit rétt að rá Og þess að finnst manni, þú veist, kvikmynda gaggríni, það er bara álít eins manns og smekkur eins manns eða konu eða hvernig sem er en einhvern veginn, maður getur ekki alveg lifa lífinu eftir því Nei. Þú veist, það er, Nei. Þú veist, maður verður svolítið að hugsa maður gefur meira afslátt, maður fílar þetta og eins og í tölvuleikinum þú veist, snýrum við áðan, þú veist, hvað góða bíómyndir að vera gera eftir ofurhettju eftir töluleikjum að þú veist, hvaða góði töluleikur að vera gera eftir bíómyndum og það er alveg álíka slappur listi Já, það er rosa mikið töluleikjum sem að vera lélegir, en hins vegar ef pælir þessu út frá pælingunum sem ég komið áðan með starfúrskallin, þú veist, maður skemmti sem starfúrskallin, það var ekki eins og sko, gæst ekki hreitt á honum ólbúin, skilju, hann var bara mjög basic, en að því þetta var logið gamegengill, þá bara var það geggjað hann hefði bara geta verið, þú veist, röngur hlutföllum og allt mér, alveg sama, þú veist, það var bara geggjað að vera með hann, þú veist, og þannig er það líka með tölvuleik, það kemur starfúrstölvuleikur sem þurfa að rössa og ástæðan fyrir rössunum að því að þeir fá efni mjög seint, það vill enginn gefa neitt upp að þeir verða bara einhvern veginn að hnoða honum saman á síðustu mínútu og hann verða að koma út sama dag á myndin að fólk fyrirgefur þetta að því við upplifun að fá að stýra þessum aðila í þessum leik þetta er bara svo merchandise við mynd þetta er eins og bólur eða fígúra tölvuleikur, þetta er alltaf sama þú ert ekki að búast því hæstu gæðu bólurinn getur farið að rakna bara eftir 2-3 skipti en er með samt tjúbakka framan á eða skilu, þetta er svona þú veist, ég er allavega hann ég fyrirgeða bara og ég nýt þess að spila leik ef að ég fíla aðal karakterinn og powerin sem hann hefur og svona þá er ekki að dæma nú hart sko. Það segir bara, þetta er bara rætt sem ég tek þú veist, nema hann sé algjörlega ónýtur bara, já, bara er ekki hægt að spila þá er það náttúrulega ekki gott sko, veist, en svo líka eins og tölengir eru svolítið númer 1 fyrir þér Já. Og það er kannski maður gefur þeim meiri, þú veist, maður er kannski, ég sest niður við töluleika og við kannski meira til að pæla í honum. En bíó lítið kannski meira á, þú veist, bara skemmti mér í 2-3 tíma og ég vil fá eitthvað svona closure í endan. Og þannig myndir velja oft og þannig myndir, veist, vil ég hafa, þú veist. Og ég minnst það líka leiðilegt eins og með marga sjónvarsþætti. Þú veist, þú voru á fyrstu seríuna. Hún klárast ekki, þú veist, serían klárast. En það er ekki eins og búið ákveða sér í tvö sko. Og svo er hún ákveðin af því þessi verið vinsæl og þá heldur áfram, svo er þetta bara orðið þú veist, þú færi aldrei closure, já, það var svo ég voru þættir sem þetta killing, sem voru danski þættir fyrsta sér hann geggjuð alveg í gegn svo hann bara skilin eftir lausu lofti og það var ekki það eins og verið að plana eitthvað meira eitthva. Svo kemur alltaf killing 2-3 og ég held að verið 5 seríur eitthvað Ég veit ekki ennþá hvort ég búið að finna morgun. Ég nefndi ekki að bæla í þessu. Þú veist, mér er það svo skrítið. Ég geti ekki bara að loka sög, þess að hann fílaði svona míniserís. Loka bara sögunni og bara næsta. Það skiljum. Ég er sammálaður. Ég er líka þóleikinn þegar að vera að tegja eitthvað óþálega langt. Já, líka það. Það er pyrrandi. Það sem ég gera líka. Er það búið frábært að fá það í dag? Heyri, bara, takk svo leiðis, gaman að koma á tíðin. Já, þetta er bara mjög skemmtilegt. Takk hérlega fyrir það. Takk.